Helo, noswaith dda, a chroeso I canfed a hanner rhifin yr Haclediad. O'n i'n mynd gwybod os yna unrhyw ffordd arall allan ni gyflwyno'r benod yma. Mae hwn yn insane. Mae'n insanity. Wirioneddol, da ni di bod yn... Mae o'n wast o human resources. Wirioneddol, da ni... So, nath... Mae cant a hanner o'r y plant dwi'n newydd i'r gwely fynd... Be? So ti wedi wneud hwn am 100 mis a hanner ac o'n I fel give or take I neu ddau a couple of babies I think so mis Hydref 2010 da ni bod yn edrych nonsens ma. Helo Anwyl Wrandawyr, Sioned ydw I gyda Bryn. Helo A Iestyn. Da chi wedi inadvertently cwmpo fewn i'r Haclediad. Croeso, nhw'n ni helpu gael chi allan. Ond, tra bod chi yma, hoffech chi gestures tech news? Hoffech chi gestures ffilms rili gwael? Nathon ni ddechrau gwachod yn ystod Covid, a rwan mae o'n kind of thing ni. Gestures ein chat amdan dyfodol ni fel humanity, a lle mae bobl mynd, na chi ddim yn cael hwnna tro ma. It's all fun. Mi fydd chi yn cael hwyl. Mandated hwyl. Fel mae Anwyl ffrind Dr Annie yn dweud. This is time for fun. You will have some fun. Mae gen ti type 1 fun a type 2 fun. Mae kind of fel diabetes sydd ddim yn fun o gwbl. Type 1 fun ydy rhywbeth sy'n hwyl ar y pryd. Ti'n joio fo, uncomplicated, very much. Type 2 fun ydy rhywbeth ti'n neud, ti'n necessarily enjoyo fo ar y pryd, ond ti'n edrych nôl mynd, hwnna'n fun da fo. So dwi'n ffeindio'r Haclediad fel type 3 fun. Not enjoyable. At any stage. I mean, ti'n pobl sy'n gryndo heb di clywed y preamble I gyd. Siona just yn mynd o woe is me kind of thing. Rando, dyma personoliaeth. Dyma microphone personoliaeth fi. Dwi hyd yn oed yn rhoi'r llais ffôn fi arno. Mae hi yn. Dyma fy BBC sgwar canolog Caerdydd shit yn lawr fan hyn, diolch yn fawr. Na, mae di bod yn un o'r rheina. Mae'r anwyd tymor newydd wedi hitio. Mae'n birthday season yn tu ni. Ond chi, Anwyl yn dawyr, ddim angen gwybod dim byd am hynna. Chi ddim angen gwybod am beth sy'n do cynt, beth sy'n do wedyn. Chi jyst yma am yr hwyl ysbryd yr Haclediad 150. Diolch o galon. Dwi eisiau mynd reit i'r dechrau wan. So, yr whole kind of only fun, mega good vibes, yes, much professional dub fersiwn o'r show fydd hon. Mae gen ni ffrindiau sydd yn cefnogi ni bob mis. Mae nhw ar yn OnlyFans page ni. Nhw sydd yn rhoi'r only... Yes, nes di neud o fewn. Yes, da iawn. Golf clap. OnlyFans. Eth pawb ddeud OnlyFans. OK, greit. Hwna di title ni. Greit, done. Tyra, wel yn eich mis nesaf. So ni'n neud golf clap, ond just video. So mae fel, what's the sound of one golf hand clapping? Dyn ni eisiau neud diolchiadau. And that man is Roger Moore. Oh my god. Oh yeah. I chi sydd actually just eisiau clywed text stuff. Na i esbonio. Nathon ni watched ffilm am tech. Sa'n neb yn grydo'r sodding nonsens ma tech news. I suppose. Wel, mae'n ei hynna neu like... Yeah, sorry. Just Rodri Apdyfrig, King of Data yn amgueddfa Cymru. So mae'r beth nesaf mae gyd ar gyfer Rodri Apdyfrig. Mae pob arall yn sgipio i'r ffilm. Sgipio draw. Yeah, so... Da ni eisiau deud... Famously, do ddim yn licio ffilms o gwbl. Na. It's not a thing. Not his thing. Na. Hoffwn ni yn gyntaf, penod cant a hanner, deud diolch o galon I Jamie Elia am ei cyfraniadau iddyn ni, yr OnlyFans account. Diolch o galon am cyfnogi ni. Dwi'n gobeithio bod chi'n cael value for your money fan hyn. Hefyd, mae Ross a Matt M hefyd yn diolchiadau humongous yn mynd iddyn nhw am... Can I gael clap, please, guys? Yeah, thank you. Chi wedi stopio clapio really fast yna, ni fel,
dyn ni'n really gobeithio fydd ein in-depth report ni I Checks Notes 1985's A View to a Kill. Yn really werth yr holl bres na gallech chi di bod yn gwario'r fags. Sorry, vapes. Therapy. Yeah, I mean. Therapy chep iawn. Ond, da ni yma, sgwennwch fewn hefo'ch problemau bywyd chi, right? A, like, teipiwch 2 pint i'r amlen, a wedyn nawn ni 100% like, free therapy. Caveats. I mean, disclaimer. Fydd o ddim gwaith o beth chi'n gael cyn chat GPT. Na, a da ni'n slightly llai peryglus. A nawn ni ddim just cytuno fo pob peth da chi'n dweud. That sounds rough. Yn hytrach na, pad y bon dic. See? Hawdd. Na, dyn ni yma, fel da ni wedi bod yn siarad, mae'r Haclediad yn mynd mlaen am... Fain dweud ysdi Bryn? Go on, checks notes. Rhywmaes 10 awr yn ôl. Pimyd ar 20 o mis Hydref 2010. So, da ni'n coming up unwaith eto ar 15 mlynedd. So, da ni'n average o just llai na un mis. Ond, rhowch hwnna, mae Iestyn Drian, mae gen i mental health I boeni amdan pan mae'n golygu'r thing. A hefyd y cursed episodes da ni weld. Faint o cursed episodes. Oh my god, rhaid fi checio. Dwi dal yn recordio. Amazing. Dwi heb hitio'r wiar. Dyn ni'n iwsio funds Jamie a Leia I roed waiars newydd I Sioned. Prop. Peidiwch ason. Mae'r cyfrifiadur dwi'n iwsio sydd yn Mac Mini o, dwi eisiau dweud, just pre-Covid. Mae actually'n gweithio'n well fel hot plate. Nag ydi o fel cyfrifiadur. Mae actually'n really, really gynnes, a mae'n lle really neis I ti rhoi dy gacen gri arno fo I gadw hi'n gynnes yn hytrach na wneud unrhyw waith. Hwna ydy'r ffordd traddodiadol o gresu cacen gri. Ar chips inefficient iawn fan hyn. Ond, dyn ni eisiau dweud, ti'n dod y pethau fewn I lle bach serious fan. Come on guys, dewch efo fi. Stop y gigl Bryn, mae'n serious fan. Mewn byd, lle ma... Os dwi'n deud checks notes eto, slapiwch fi, cos mae o'n fanna, mae lot fawr o bethau yn ffiaidd ac yn horrible ac yn drist ac yn fascist. Mae gwneud y tiny podcast micro boblogaidd yma yn teimlo tan bach fel... Boblogaidd? Question mark? Micro boblogaidd asterisk. Yn teimlo fel tam bach o actor rebellion, achos dydy o ddim yn side hustle i'w monetisio, unless bod Iestyn efo excellent kind of money stream yn do fewn o gwerthu hwn I fel AIs treinio. O wait, da ni mae AIs Llyfrgell Genedlaethol yn treinio arno ni. Huge! Da ni just yn neud hwn, da ni'n dod at yn gilydd, da ni'n kind of meddwl, os di'n cadw cwmni I bobl, os di'n drafodaeth mae bobl eisiau gwrando arno, all good to you. Ond genuinely, mae fel bobl sydd yn publisio gwaith llyfrau hunan I kind of Twilight-themed erotica nhw ar Amazon. So beth ti'n a fel print sword. Hwn ydi y Twilight erotica y byd podledu Cymraeg. Podledu Cymru. Well, it's actually, mae Twilight erotica yn really boblogaidd. Gen I rolio fo nôl, hwn ydi'r, like, Nigel Farage erotica of the byd podlediadau Cymraeg. Slightly llai poblogaidd. Really niche. Kind of off-putting. Bit fascisty. No, mae'r gymhariaeth I cwmpan darnau. Please save me. Iestyn golwg am ei gyd allan. Just delete. O na, oedd mic fi di stopio recordio. So, neb di clywed hwnna. Be dwi'n trio dweud am y 2 awr diwetha? Diolch, basically. Massive thing. Os di hwn yn rhywbeth da chi'n gwrando arno, a da chi'n meddwl bob mis, like, Meters yma di sticio rhywbeth arall allan ar y feed. I love it. Diolch. Faint ar 2 awr fyna ni roed I fyny fo'r nonsens yma? Mae o yn designed, mae fel pan ti'n cael cough medicine, a mae'n deud, please,
chi mond yn cael cymryd chydig bach bob hyn a hyn, da chi ddim yn gallu cymryd o gyd mewn un go. Wait 3 hours until your next dose, kind of thing. So ti'n gorfod cymryd yr haclediad, ti'n gorfod fel... Neu fel bobl na sy'n neud cocaine mewn ffilms. Ti'n goffa neud nhw'n rili dena. Mae lot o bob dim, dwi'n clod o'n fatha, mae swnio fatha bullshit mae Roger Moore yn deud yn y ffilm ma. Wante, os da chi eisiau gwybod beth da ni'n edrych fel pre a post-Covid, just drychwch ar Roger Moore in 1985's A View to a Kill. So nathon ni benderfynu, hei, be am ni'n neud ffilm am tech? Silicon Valley, ti'n cofio? Pan mae bobl yn excited am dechnoleg. Pan mae bobl fel, oh my god, this could revolutionise the world. Fyna ni cael yr amazing actor European yna, what nhw, Christopher Walken. I'm happiest in the cellar. I mean, seriously, think about it. Fydd o fel Back to the Future 3. Na, Back to the Future 2, Back to the Future 3 yw ffefryn mi. No comebacks. Mae gen i nodyn eitha ffynnu o gen Roger Ebert via... Wrong Roger. Via How Did This Get Made amdan plotline y ffilm so yes. Dys i'n neud o wan ta wedyn? Yeah, come on. Okay. Ac ond mae bobl yn switch off ar ôl 10 munud. So basic plotline y ffilm ydy mae Max Zorin gan chwarae gen Christopher Walken. Mae o eisiau cwrdd o'r marchnad mewn computer chips trwy waipio allan Silicon Valley. Mae Roger Ebert yn pwyntio allan yn ei film review o'r ffilm ma. Well, actually, dydyn nhw ddim yn neud microchips yn Silicon Valley. Cwmnia sy'n Silicon Valley ydy'r cwmnia sydd yn iwsio yn microchips. So be ma Christopher Walken yn bwriad yn neud ydy waipio allan i gwsmeriad o dim y pobl sy'n neud yn chips. Ond yn lyfio, ddown ni nôl i hyn, good god, na i sgipio mae'n i hwn, ond o'n i'n lyfio y ffain oedd y big plot o hwn i wneud hefo fel supply chain issues. Dyn ni fel, it's like PS5 all over again. Yep. Anwyl wrandawyr. Diolch am eich cefnogaeth. Da ni rwan yn mynd i slipio fyny rhywbeth mwy cyfforddus. Yn anffodus, nid vodka martini, dim shakeio, dim styrio, yn byd mae'r gyffroes o hynna. Fi jyst yn survivor fumes fan hyn. A da ni ebdi snowboardio mewn i submarines, da ni ebdi. Mae hwnna i ddod. Oh my god, please skipiwch ymlaen. Fi jyst mynd i roed y ffilm. Mae'r ITVX hefyd, licen i pwyntio allan. Gynnau o Iestyn ydi gwario fel gynnau o ar Blu-ray nis o fel mortgage payment ar cael dedwch wrth fi bod chi'n ddynion millennial heb ddeitha fi bod chi'n ddynion millennial. Sorry, mae un so Bryn dyn sy'n actio'n Gen X-y a Iestyn dyn sy'n actio'n millennial. Beth yw'r smooth drinks sydd yn mynd lawr yn Ealing ac yng Nghaernarfon? Nes i benderfynu chos nes i weld yn yr Asda just 10 munud cyn i ni ddechrau recordio. Paratoi da. Vacation Brewery's Life and Death Classic IPA. Graphic design, neis. So full-bodied, bold and flavourful. Just fel Bryn. Burst of tropical aromas, just fel Bryn. Delicate floral notes and a piney finish. just fel Bryn. Bryn pining for the fjords. Pining for the fjords. That's awesome, Bryn. A ydy'n blasu neis, ddo? Ydy'n piney? Actually, o'n i di gael achos o'n i hefyd di cael bach o yr old face, yr good standby ar Beaver Town neck oil. Wante, dwi'n gweld bod yr Vocation Brewery wedi trio
dwi'n lot o design Beavertown oedd rhoi skulls ar... Be di'r deal efo skulls? It's all liquid death. Tan bach yn liquid death. I mean, life and death ydi o. Oedd yma ravens. Bydd yn bod fath. Lle mae hyn o... Hebden Bridge. Mae hwnna'n rhywbeth crickety? Yorkshire. Ydy hwnna'n crickety? Na di. Damia, ble dwi'n meddwl am? Mae'n mwy o fatha sort of right-on ladies mewn big cardigans yn protestio pethau. Yeah. O, ni ddim. Sut ydych chi'n gwybod gymaint am? Oedd yn gwneud met oedd y byw agos i Hebden Bridge o'r blaen. Mae hwn? Pwy? Wyddau. Dim fi. So, mae'n good pain i beer o'n wedi gorffen o. So na dwi'n gwneud... Mae'n fwy o canu yn y ffridge, ond o'n wedi cael yr neckcoil fel fatha... Rhaid ofn bod ni'n mynd i fewn i fatha jam donuts incident fatha trwytha. So, ond na, dych beth mae hwn yn... Yummy. This'll do. That'll do, pig. That'll do. Iest. Smooth drinks Cynarfon. Whoa. Ooh. Ooh. Real good. Oh. Bloody brilliant. Oh my god, gwn i brynu ces o'na fo. Mae'n edrych yn hyfryd. Yeah. Huh. Oh, mae hwnna... That tracks. Oh, mae hwnna'n awesome. Yes, mae hwnna'n cool. Mae designs y cans ma'n really nice. Mae Brew Good the Juicy na yn edrych fel still o Austin Powers. Nice, like yn well a Brewdog. Slightly llai Union Busty na. Wicked. Gymda'n ti, Sioned? Mae'n slim pickings am. Dwi'n mynd efo mor... Na, come on. It's all positifrwydd. Mi nath brawd fy anwyl dod â anreg i fy mab, achos mae ben blwydd o fori. Ond oedd o hefyd wedi dod â anreg i fy mrawd, i ni fi fyny. So nath o just handio, pen blwydd hapus, a handio just case o Hazy Jane IPA i llew, mynd pen blwydd hapus ti ddigon hen i o fedwan. A lle fel, be ydw? Na! Nes i just neidio fewn, like, no! It's a great bit. Diolch yn Clgeth. Fair play Clgeth. What a good Clgeth. Good funkle. Fi'n siŵr bod chi'ch da'n gallu gweithio fel good funkles. Strong funkle energy. Ti'n ma be? Dwi'n lwcus iawn yn ti ni. Mae gen ni yr holl funkles. Dwi'n lyfio nhw. Yn anffodus, lads, mae gen ni sbiach trienus. Neu just tin ymaretti. Drycha, ti'n clywed yn enau di just yn diflannu, just fel, just tin ymaretti dio. Ond hefyd, dwi'n siŵr fydd hwn yn helpu. Yr old standby. Botel masif o Tony Port. So mae hwn wedi yn dod o yn astadio, ond fil yn ofod y gaia, unrhyw un sydd dwi dal yn awgrymu bobl fyna trips i Porto. Mae Porto yn ddinas, nes i ffeindio hi'n really dawel, ond nathon ni fel ti a mis Medi, mis Hydref, dwi'n meddwl, out of season. Yn ganol nos. Ond just, just really dda. Just really nice. Ar pound y sil. So, mae'r Asda Tony Port, cos mae Tony yn bwysig, dwi'n siŵr bod fi wedi deud hyn yn yr 100 pennod diwetha. Quick, cerwch trwy'r AI sgwennu, i ffeindio lle dwi wedi deud hwn. Ond mae Tony Port basically yn cael ei wneud
cyn bod dwi'n credu crwyn, basically, maen nhw'n sgwisio hyn a fel crwyn yr grapes coch fewn iddo fo, a wedyn maen nhw'n rhoi hyn o gyfra, basically, maen nhw'n tolldi brandy ar ei benno, ond dim brandy dio, just like a flavourless alcohol ar ben y crwyn yma, so mae faint o percentage sy'n nhw'n wahanol, a dwi'n ffidio Tony Port, cos mae Port yn gallu bod bach yn jammy. Ie. Mae'n gallu bod rhi melys. Fatha'r beer na nes ti gael. Oh, God. I mean, gen i feddwl yn ôl wan, dros y 150 o benod y diwetha, be oedd y beer sgore? A gweitha da ni wedi cael? Dwi'n y ffefryn fi oedd pan ystod y botel. Y botel o cider Ffrengig. O, dydy hein yn mynd o drosodd ar y radio, guys. Na di. I fod y ffer, nath y botel o drosodd, ond diolch i editing. Yes. I mean, golf claps. Golf claps o hwnna. Golf claps o hwnna. Dig comedy point i Iestyn fan just neud y sioe na. Just stop am i mewn bach. Just fatha, na. Just fatha, just newydd fatha hitio fi wan. Da ni wedi 150 o'r rhain. Paid agor y drws na i'r gofnol yn o brain fi. Really, mae'n just... Dwi'n treulio mwy amser efo chi na dwi wedi gwneud hefo rhieni fi yn yr diwrnod diwetha. Mae'n wirion edrych, da ni wedi 150 o'r rhain. A mae'n agos i hanner o'n nhw, da ni wedi bod yn gwneud ffilms bullshit ma. Mae'n rili yn synnu fi. Wel, oedd y ffilms, dwi'n cofio, pryd ddechrau ni fo, fel... ganol pandemig. Dyn ni'n ganol pandemig. Oedd Spiral o ddim hyd yn oed yn trio disgrifio lle oedd pawb wrthi. Oedden ni mor lwcus o, cos oedden ni fel... Ni'n gallu gweithio adred, ni ddim yn frontline. Oedden ni just fel, dwi angen angor. A'r unig angor yn gallu meddwl oedd cymryd y piss allan o artistiaid oedd yn trio'n rili galed, ond oedd ffilms nhw just ddim yn gweithio. I mean neu be? I mean, Nocio bobl awr. Ie. Pwydio fe'n lwdio neud y ffilms ma. Hwna, be dio. Idris Elba, stop it. Ti methu cwffio kaiju ffa. Actually, os unrhyw person sy'n gallu cwffio kaiju, dwi'n meddwl Idris Elba fysa fo. I fod yn deg. Ti'n iawn. Hold on, na i feddwl, na ddau nôl at y ti, na i widdi allan enw yn ganol hwnna. So da ni di wneud 150, da ni di wneud faint o bwys da ni di yfed. Gormod. Dros y cyfnodau na o lle da ni di mynd, hei, dwi'n cofio ni'n arfer rhoi drink moderately kids, warning ar hwn, a wan dwi just fel, os yna neb yn gallu fforddio, fed mwy na moderately dyddi yma, so some point roi. Dwi'n addo, 151, na i trio gael drink neis. Na i trio gael really nice. Am dda. Dwi eisiau cael sebon a olive oil nhw fyd. Just unrhyw beth allai brynu gan yno. Na, so just really just i hitio fi fatha. Da ni di... Mae'n ddrws bach yn agor mewn i bit o bren chdi. A ti... Wedyn mae Grace Jones yn dod allan yn reidio bom ac yn mynd... A mae'n just hitio ar atho mor... Mae o mor odd i feddwl faint... Cos dwi ddim yn edrych ar yn stats ni. O podcast ddim yn thing pan ydyn ni'n gychwyn yn y nonsens ma. A rwan mae o'n gormod o thing. Mae'n gormod, Mae'n gormod. Dwi'n meddwl, sa'r byd lot o well os ydy just y siarad amdano'r film shit. Dylen ni fod yn gwerthu mattresses. Reit lawr. Dan film shit. O dan mattresses. Peidio siarad am yr... O dan Squarespace. Bob dim. Dan Blue Apron. Hello Fresh. Tasa ni'n cael sponsorship. So, hey, guys, just i rando. Hey, gynulleidfa. This ain't gonna be rhywun arferol. Dyn ni'n mynd i fynd off. Di'r rhywun arferol. Dyn ni'n bullshit. Dwi'n hyd yn oed ydi mynd, well ni siarad am news. Fuck it. Tasa ni'n cael sponsorship. Beth fysa ideal sponsor ni?
Dwi'n gwybod. Heblaw bys ni'n talu'r cwrw Palestine am cwrw nhw a advertisio nhw dim problem. Fair play, wild horse. Ragdi? Moose Piws, wild horse, unrhyw un o'r reina. Bontadeli, obviously. Bontadeli. Na, hwnna'n Richard Harrington's very sus police drama. Bach yn depressing. Ti'n jocio. Gobeithio bod nhw'n cymryd y piss allan o'n efo. Cos... na. Na. Ydy dad bleeps name of child yn gallu ffeindio fo i ni rwle? Dwi'n dal coeth o pan mae'n cychwyn o dweud gwyno bod stwff mae'n ddim ar gael ar iTunes o dwi'n mynd i cael negas yn dweud lle yr ydych chi? Dwi'n mynd i'n fucking point. A just lot o'r... Da i dal yn ysgrifennu trwy. Mae just wirionedd gyn gymaint pethau newid, gyn gymaint pethau aros yr un fath, a gyn gymaint mae hwn just yn lot fawr o hwyl i fi yn bersonol, dwi'n Be, neud y siow? Neud y siow yma. Be, ti ddim yn cael crippling anxiety cyn ti gwasgu'r y cod? Dwi wedi meddwi gormod cyn gychwyn, so, Gwasgwch o lawr, o dan y mattresses, o dan Squarespace, o dan y booze. Dan y gyd. O na, mae just... exactly. I'm just God. Drwch guys. Dwi just mynd i agor y sad beer of loneliness. Hwna di sŵn beer o Moretti o hyn. A di Moretti ddim hyd yn oed yn wael. Madri, di'r ffocus ddŵr yna. Ti'n gwybod bod Madri just yn fake? Mae'n fake. So ni'n deud na, sbio fake, fucking made up cwrw, fucking cute cwrs ydi'n neud o fyny, i edrych fel, ydw i di mynd mlaen am hyn o blaen, cos mae'n wendio fi fyny. O beth sy'n gred, beth sy'n well beth ydi. Fake cwrw. Does am un nhw wedi cael ei wneud yn y lad yma. Mae'r gyd wedi cael ei wneud. Sorry, am ffôn fi ddim yn amser gwely. Does am un nhw wedi cael ei wneud yn y gwlad lle wedi dŵad, ond mae'r gyd cael ei wneud yn y lad yma. I cael gwerthu. Spanish. Y Spanish cwrw yma. Oedd gen ti, ar intro, gen ti Guinness yn cael ei wneud y Llundan. Ydych chi wedi gweld Nigerian Guinness? Na ddo. So mae Guinness like extra stout. Ni'n siarad fel kind of mega trwchus. Tar, basically. Lydia tar. Mae o'n endio fyny, a ni'n mynd trwy'r fel World Food Aisle ddoe, ac oedd o just fel Nigerian food, ac oedd o just fel extra stout i Guinness, ac o'n i fel, man, dylswn ni di trio hwnna? Yes. Love it. Ond hwnna dio, beth ydyn ni onid product o globalisation yn y ffordd gorau posib. Dwi ddim yn licio'r ffaith bod fel fy holl podcasts a fy holl media a fy holl fascist ideology yn dod o America ar hyn o bryd. Mae hwnna reit depressing. Ond mae'r un peth dwi yn excited amdan am technoleg ydy y ffaith bod ti rwan yn gallu bod y cyswllt rhyngwladol yn really gry. Fel, dwi'n teimlo fel, like music, mae kids yn gwrando arno rwan, it's Korean music, neu, be dwi'n relaxio hefo ydy, alla i streamio pretty much unrhyw anime dwi isio. So ti'n deud hwnna fi pan ma'n i'n 40, byswn i wedi cynoed y bendi off. A dwi just more excited, a just cymryd o'n gan y tol. So, trio dod a fel bach o joy technoleg yn ôl bod yn show ni mostly yn sbia'r llanas ma. Da ni'n gallu neud y sioe yn un peth fatha ti'n mwyn dyn fatha dothon ni at y gilydd trwy Twitter ar yn y good old days TM ar be oedd o Metastunch, Maes A wedyn, ydyn ni wedyn newid i Haclediad.
Eto, rhodri dyfrig Carl, Morris, bobl wedi fod yn, hei, granna, dylen ni fod yn gallu neud y stuff ma'n Gymraeg. A oedden ni just i neidio ar gefn hwnna. A di kind of dwi'n enw nhw, sorry, guys. Byddi, oedd y technolog yna, oedd y Skype yna, oedd yr Jitsi, Google Video Meetup. Oedd y spin cyffroes na fel lle da ni'n mynd i trio tro ma i weld beth sy'n cwmpan ddarna. Achos oedd FaceTimes... Oedd FaceTimes just yn un person i un person yn doedd am o'r cychwyn, Iest. A falle dylen ni ddim, really, cos mae kind of crapio allan yn ni o hyd. Inshitification. Ond oedd technoleg yna, eithon ni just fatha, fuck it, so ni wond os rhaid i wneud o fath o beth, a eithon ni'n meddwl fatha, pwy, mynd i'r rwndo i hwn, dwi'n fatha, actually, trechion, mi o'n y pobol gryndo ddo fo. Dwi'n di checio faint, ers blwyddyn rhan. Mae'n at least 4, so... Ond fi'n gwybod, yes, dwi'n neud y gwaith caib yr haw, a dwi'n yn gwybod os dwi'n gallu diolch i ti digon. Dwi genuinely ddim yn gwybod. Achos dwi yn poeni bob tro dwi'n gweld ti, mae'r Silver Foxness yn mynd waith. Waith? Sorry, mae'r Silver Foxness yn intensifies. Intensifies. Mae'r Anson Mount vibes just yna. Ac dwi fel, ydy hwn yn iach, Iestyn? Ydy hwn iach iddo fo? So na drws nesa. Dyna lle mae'r pres yr Haclediad mynd i. Sorry, Leah. Sorry, Jamie. Sorry, Matt M. Sorry, Ross. Mae'n just... I mean, darlledu Haclediad, like sweaty lediad neu rhywbeth yn amazing. Na, sa fo'n rili ddim. Sa fo'n rili ddim. Mae Bryn fel, don't do Grace, Sean. Drach yn amazing. Na. No. Dydy bobl gwell coch plus gwres. Na, da ni just ddim. Oedden ni siarad amdano hyn yn gwaith, oedd sôn am oedd yr humidity yn chael ei drod am hyn eisiau i Milan. Oedd yr gwestiwn gret. This one time. Oedd i aircon trwy'r gwestiwn gyd, oedd yn gret gyffyrddus. Oedd i Crys glân neis on, Crys linyn neis, oedd yn gret. A mi fatha, allan i Milan, a i cael mwynhau y diwrnod. Mi allan wal o res, a suddenly oedd yn Crys i'n socian mewn chwys. A dyma ydy newid hinsawdd. Yep. Ond... Yep. Yeah. So, the science isn't in, folks. It's not. It's so clean. It's so beautiful. They dig it out of the ground. They brush it down. They put it in a thing, and it creates power. It's so great, folks. It's so great. It's not like those turbines. They're a bit ugly. They just ruin the view. I got them by my golf course. It's ruins the scene. Clips o'r banquet. Efo fucking Sam. Pwy ydyn efo? Fucking, ac o'n i just fel, wow. Os yna unrhyw fath o like knives out, who put the poison in the soup? So hwnna, na just bod ni'n digo. Just take off, nuke it from orbit, it's the only way to be sure. A haid i ddweud, mi geis i fatha eiliad bach o teimlo drist a fatha trienni drost Catherine. Nes i'n gotcha dim... O'r hir yn y Times, oedd hi y fanna fatha gwenu fatha, a fo fatha Princess of Wales. That's one, That one. Na. A dyn, mae o fanna fatha sort of... Dwi'n neisau iddi hi. A mae hi fatha, get away from me, you creep, fath o beth.
Ie. Mae hi yn cancer survivor, a mae'n rhan yn fi fel, pain oedd yn waith. Mae hi di bod trwy digon. A ti teimlo fatha, mae nhw'n byw yn y byd, a ti fatha, fuck them all. Ond eto, fatha ti'n... O, hwnna di job chdi. Mae fel mynd i ffeich i meeting, a ti'n mynd, wel, dwi'n mynd i ffeisteth ymwyl ysglydd yma. Ond... Ie. It's achos America di ond de? Gad i fi checio. Dwi'n siŵr, o ddim like the Emperor of Japan newydd fod. Justin! Do it. Basically, mae nhw am adeiladu, mae nhw am dymchwel pentra bach a boddi dyffryn i cwlio data center i wneud am bullshit ma. Ok, Bryn, mae hwnna'n really agos i fod bod y real world yn creepio fy'n yr sioe. Bryn yn goffa cael mynd 2 fus. Mae Bryn yn rhoi 2 fus. I'r bobl yma. Ond eto, hwnna'r peth arall hefyd o'n i fatha, so dwi'n basically dwi'n ôl i darllen actual physical papur newydd, mae'n gret. Bryn Cor. Ydyn ni di esbonio i'r grandawyr the ongoing meme that is Bryn Cor? Probably. Cos dwi'n cedi mae probably in very deep eye chat thing. Dylen ni wneud tier arall o'r membership funds, or only funds, right? Lle ydych chi'n cael access i fel screenshots o'r message chat. Fel ddim twrna ni? Na. Fel ddim twrna ni. But, Bryn, money! Nhw fydd yn cael y pres pan mae pobl yn swio. So deep lore ydy yn raddol, mae Bryn wedi cychwyn ar tech podcast, ond rwan wedi completely rolio hynna nôl a wedi just dod yn ddyn sydd yn toddi wax seals o'i hynna. Mae'r cyrraeduron fi di actually dyn allan o bren. Mae'n cael ei ddyn yn ealing i fel rhoi cases anyn nhw. Rwy'n pethau mae'n cael y person yn rhyw pishin arall o Llundain i fel bindio magazines chdi gyd. Sydd ddim yn joc. Yr lluniau typewriters, wax seals, fountain pens, stamps, lockpicking. Cardia, personal. Lockpicking. Mae Bryn yn byw a bachelor lifestyle. Dwi wirioneddol yn credu mae bobl sydd yn fel sgwennu GQ isio. Like, ti yn byw fel ti'n meddwl be? Mi allai gael nice things. A dwi'n heiddi cael nice things. Nice things pren. A marble. Dim gymaint ag o'n i, ond... mae'n ipyn o hwyl neud hynna hefyd. Gentleman. Fi'n un o'r pobl oedd actually pob i bara tran ar galwad gwaith un tro. Hwyr eitha hwyl. Yn wahanol i fi athan live ar Zoom i bobl tra ni'n editio Monkeys. A oedd o just i darlledu i cyfarfod Zoom rili pwysig o just sŵn Monkeys. Highlight proffesiynol a phersonol fanna. So, mae bara, it was great. Da iawn ti. Pa byddai sôn yn Bryn Cor eto? Achos, o'n i just eisiau dangos i bobl beth sy'n tu ôl y llenni ar y sioe, gan bod ni'n a very special edition. So, o'n i di... So, cychwyn swydd newydd, be ni di sylweddoli, dwi'n gallu cyrraedd y gwaith erbyn 8, a mae yna coffi bar neis yn y swyddfa ac maen nhw'n ei coffis am ddim a so dwi'n eistedd fan'na edrych allan dros Paddington efo cappuccino a wneud y crossword a mae'n gret a so beth dwi'n cael gweld wan ydy fatha newyddion wedi i curatio gan pobl proffesiynol ac di cael ei ar gael i fi peth cyntaf yn y bora. Mae hwnna'n game-changing technology. Game-changing technology. I mean, oedd o'n game-changing yn yr 1850s pan ddoth yr rheilffyrdd oedd yn golygu bod bobl yn gallu cael y papur newydd ar yr un diwrnod. Ac o'n i, a peth dwi hefyd yn supportio journalism sydd yn gallu gwneud investigations ma yn y byd newydd ma. Be dyd y bapur di, Bryn? Well, the Times. Sorry. Ti fel yr John Cleese sketch na. Ti di gael y bol. Lle ti'n meddwl? Sorry.
O, ie, oce. Byddai'n ofalus iawn. O, ia! O, ie, ie. Ie, ie. Oedd. Ie, ie. Cyn. Ie. Pam sa ti'n talu extra hwnnw? Ie. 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 Fair play. Ie. Neis. Ie. Fair play. Na, dwi'n kind of licio'r concept, so dwi'n atgoffa fi o fatha'r tin can fatha thing lle ti'n rhaid fatha can tawad y gortyn a tynnu fo a ti'n gallu so mae'r sort of ie. O be di wyndro di fatha un o'r fatha gyn chdi ar intro a gych chi y ffôn wireless yn ty lle chdi fatha aerial o'ch ti'n codi fyny a'n sort of licio'r fatha yr syniad yna. Na, peth di, dwi'n meddwl o'n Ie. The party line. Ie. Yn anffodus, mae'n rhan... dwi'n teimlo, bys y bobl ar yr arwyneb yn mynd, mae hwn quite sionedi, ond dwi just fel, na, mae hwn yn kind of neu fi ti'n bach yn flin. Cys mae'n bobl yn trio... Gwrs. Hwn di Sioned Cor ydi hwn. Mae Sioned Cor ydi, unrhyw beth mae bobl eraill mewn sy'n sweet. Na, mae'n shit, na, a dyma pam. Mae o yn... millennials yn trio imposio yn shit ni ar... Sy'n plentyn yn mynd i... Mae plentyn yn mynd i fod... So, enghraifft, mae fy iangau yn anffodus wedi goffa cael ffôn. Cys mae'n cered i'r ysgol y ben i hun, right? Dio ddim fel yr Americans ma sy'n just yn mynd yn y car, like, bobl yn mynd yn o'n y car, neu whatever. Mae hi'n goffa... A dwi fel... Mae'n cerdded hanner awr bob ffordd. Mae rhaid i gael ffôn. Ond dwi wedi locio'r sucker yna lawr. Gymaint a gallai. So mae dal yn gallu... Mae genuinely... Fydd hi'n gadael i ffrindiau hi, a fydd hi'n cerdded ymlaen yn 5 munud, a wedyn maen nhw'n ringio i gilydd, a dal i siarad yr holl ffordd adres. Sydd ddim yn gret o ran cymryd sylw o Croeso'r ffordd, ond hefyd yn gret, achos ti'n mynd cysell yn ffrind ti, a hefyd, ys wyt ti'n mynd, gan bod fi di visualisio hyn ala. Mae'r tin can yma, mae o very much... dwi'n teimlo bod o'n gimmicky a mae'r pricing structure yn silly. Well, a it's a fun it's a fun thing i rich American parents gael bod yn dydy hwn yn cute cos mae gen ni goffon ni gael gwared oedd o'n costio mwy i ni gael landline ni so goffon ni'n llythrenol cael gwared o'n ymbynu. A mae gen i dal proper 90s, bron bolle 80s fel lovely design ffôn. Dylen ni roed llun yn y notes. Mae'n lovely ffôn a nath yn merch i ffindio fo bore ddoe. A just dechrau chwarae fo mynd, dwi'n cofio hwn. Oedd o'n Corhyd yn arfer ringio ni loads. Ac yn i'n meddwl, oedd. Cos oedd o'n wastad yn rhaid ring copl yn ysweithio'r wsos ac yn ringio'r landline. Ac oedd o'n gret, cos oedd o'n deith y kids, diw jyst cerchu ateb hwnna. Allai ddeall y nostalgia yna o gael landline. Allai ddeall o, ond mae o yn gimmicky a drud. Theory, I suppose, ydy, mae o hefyd yn... Mae o'n kind of cael y plentyn off y ffôn. So ti'n hi deud, ti'n siarad o'r ffôn symudol. Off the ffôn symudol. A sort of,
ti ond yn gallu neud y siarad, ti ond yn gallu siarad, a wyt ti'n mynd i gallu siarad am, ti'n mynd fatha Snapchatio, face spatio, a bod fatha beth ola. Bibwio. Wel, hynna, ma hwn, it's got venture capital written all over it, Iestyn. Ma hwn ydi fatha CES, fatha sort of, oh look, they brought this back kind of bullshit energy amdano fo. Ie, fel ti'n dweud, bys yn angen critical mass ond fo. Mae'r ffôns yn yr 80s oedd yn neud sens, chos oedd literally pawb efo ffôn yn y tu. Mae Instagram nhw yn drwm iawn ar yr smartphone free childhood. Ie. So dwi'n gweld yr fatha'r concept, ond ie, dwi'n mynd i weithio, ond I can see it. I can see it, ond ie. Oedd. Ie. Too little, fel te gimmick fysa fo, mae o'n mynd i fod yn fatha rhywbeth eitha kitsch. Ie. Ealing? Oedd, i fod yn hollol hwnna, oedd yr un yna di cael ipyn yn ôl, mae wan yn branch o Lloyds. Mae'n neis ddo. Banc actually'n agor. Ie. Wel, actually, symud cangen nath nhw o fyny'r lôn, so, ie. So, ond, na... Lle mae dy cinema di, Bryn? Hwna di big thing ni am Ealing. Y cinema, da ni'n di siarad efo hwn on Michael at chwaith. Mae hwnna'n very much Bryn-cwr. Talu i fynd i watched films hefo bobl eraill. Ie, mae'n weird. Dwi hefyd yn sôn ma'n y stori arall eitha Bryn-cwr yn yr... Gonen, Bryn. Ond na, ie, dwi'n sy'n fath 5 munud o walk i ffwr, mae'n eitha neis. Ond ie, na, so, beth i dwi'n pan doth Amazon allan efo'r just walk out kind of food things ma. Fatha showroom oedd o mwy na siop oedd nhw eisiau redag. Fatha dangos yr just walk out technology ma. So, ie. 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 Fel y ceir yn San Francisco. Wel, so dyna oedd o rili oedd fatha helpu datblygu'r technoleg, so fydd nhw'n fynd i y co-op, fydd nhw'n fynd i Asda, fydd nhw'n fynd i yr cwmni yma i gyd o dweud, hei gryda, mae'r siopa bach ma'n rhaid i chi redag, be am i chi just talu ni'r technoleg yma fewn iddo chi, a da chi'n angen staff wedyn, pe da chi angen di staff i stocio fo, a mae'r job di wneud. A so oedd y showroom oedd o mwy na byd. A chos di Amazon really ddim isio redag y siopa yma, be ma'n nhw eisiau ydy. Ie. Probably. Ond apparently maen nhw'n trosi rei o'r siopa yma i fod yn Whole Foods. Ond, ie, be maen nhw'n siarad ydy fatha bod yr Amazon Web Services ydy fatha redag platform fel ma fel gwasanaeth i siopa eraill. So maen nhw'n mynd i Marks, maen nhw'n mynd i Asda, maen nhw'n mynd i Tesco a dweud, hei gryda, fyddwch chi brynu'r technoleg ma i roed yn eich Tesco Expresses neu'r M&S Simply Foods. I doubt it. Ond, na, so just yr syniad... So, dwi'n syniad fi bod nhw wedi cael nhw, chos maen nhw'n
dim dyna lle maen nhw eisiau bod, dwi'n meddwl. Ond, chos peth oedd nhw'n sôn hefyd, oedd nhw wedi gwneud pethau fatha hairdressers, lle be gyda chdi oedd fatha smart mirrors, lle oedd chdi wedyn yn gallu prynu fatha, maen nhw'n dweud fatha, o, ti eisiau'r mwys ma, a ti fatha, o, yes, ar mwys na'n gret, a ti'n edrych arno fo, a mae'n caiadu dy Amazon, a fel ti'n cael adra, mae'r Amazon drone yn landio ar ôl delifro. Yeah. Na, so, mae'n mwy fatha'r, Ice Cube, yn Eastern i desg, yn neud pethau. Apparently mae hwnna'n ffilm da ni'n gweld. So na, just fatha showroom ydi o i'r technoleg, dyna di'r, chys dyna pan maen nhw'n neud big fuss amdano fo, di'r just walk out technology ma, hwnna di'r fatha'r, ond peth ydi hefyd, dwi'n meddwl, i ryw radda... Hey, yn Grangetown, mae'r Tesco's yn just walk out technology. Exactly. Peth ydi, mae o'n newid mewn fatha mindset, a sy'n mae pobl actually yn mynd o gwmpas y siop yma. Ti fatha, o'na sketch SNL pan ar nhw lawnsio'r y thing ma, a ddyn nhw fatha voice-over fath un o'r ads ma lle, with just walk-out technology. A dyn mae gen ti'r cymeriadau yr actorion o'r cast yn mynd fatha, you first. Fatha fel. Ac mae gen ti, mae'n gyd yn mynd fatha, I'm taking this item and I'm putting it in my basket. Fatha fel. A sort of, mae o'n pwynti i'r fatha'r syniad ma o technoleg sydd wedi cael greu i ryw berianwr sydd yn meddwl a fel a ddyliau fo weithio, ddim yn selyn dall na actually mae'r byd go iawn yn wahanol ac yn lot mwy weird. Ond, so, doedd o'n mewn syniad sy'n necessarily wedi cyrraedd i amser eich, dwi'n gwybod eich eitha beth neu, dwi'n gwybod, ond dyna oedd Amazon eisiau gwneud, oedd da ni di inventio hwn, pwy sisio fo, fath o beth. So, dwi'n syniad fi bod nhw'n cael awr. Iest, wyt ti di bod yn arwain i mwy tuag at news? Gawn ni siarad am The Biggie News, y Iestyn. Ti yn edrych bach yn droloiw ar hyn o bryd. Dwi'n teimlo fi'n gallu gweld edges bach crwn ti, ond dwi'n actually gallu gweld lot yn y ti, a mae gennau problemau golwg, so dwi'n actually'n gallu ar hyn o bryd. Talk to me, Iest. Mae o braidd. Yndi Apple iOS. Wante, esboniwch i fi pan bod o'n 26. Dwi'n mynd allan ar chwaith. Mae'n dweud 18 i 26. What? Hein oedd follow episodes ni. Hein oedd y gweithio fy ni di wneud. Okay. So mae pawb rwan. Yeah. So mae hwn fatha, mae pawb nath nhw'n dweud fatha, nhw'n neud Windows XP yn ytrach na 2000 yn bebynag. Got it. Okay. Anyway. Defnyddio fo. Nath o 98 EXP. Dwi'n fel. Right, okay. Yeah. Okay. Yeah. Right, talk to me am sut mae eisiau fach. Unwaith eto, peek behind the curtain, dwi'n methu rhoi o'r ffôn fi, cos mae ffôn fi'n rhy hen a llawn shite. Diolch. Yeah, okay. Gormod o podcasts. Yeah. Rhyw ddydd.
Intriguing. Dwi angen ffôn fi i shiny symud o gwybod. Na, dwi jyst angen gallu darllen o. Fox Ie. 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 A mae'n fatha rhyw button highlight a rhyw lol fel ei gyd yno. Ie. Ie. AI o fo. Ie. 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 O. Right. Ie. O. Mae hwnna'n... Ydy. Wyt ti di reportio hwnna iddyn nhw? O, na. Oh, well, of course, sorry. Sorry. Yep. Yeah. No. Yeah. Yep. Yeah. Oh my god. A mae batri ti'n wrecked. Yeah. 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 O, mae hwnna'n... Go on ta. Gwertha fo i fi, chys dydw i ddim yn torri fy mol i... Yeah. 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 Yep. Yeah. Mae pob... Yeah. And Potchan. Okay. Yeah. Yeah. It's basic computing. Wna, peth yw, mae newid y model o be oedd yr iPad yn dau, y sy'n oedd o fatha
fatha ail sgrin fysa fo, lle be mae lot, di sylwared yn wedig, ti'n mynd i'r fatha iPad Pros, ydy bod o mwy na lai yn laptop ac oedd yr limitation nhw wedi mewn yn dechrau ddim yn neud synwyr i mwy. So maen nhw wedi cael gwarad o hwnna wan a mae'n neud synwyr. Mae'n gweithio fel mae'n fod i wneud. Na. O'n i'n gwrando, a mae hwn yn mynd i swnio fel journalism gwael ar fy rhannu cyfrannydd. Dwi'n credu o'r Canolfan Technolegau Cymraeg yn Technolegau Iaith yn Prifysgol Bangor. Rwy'n Prys, dwi'n mor sori bod fi'n cofio enw cyntaf di, yn siarad ar Radio Cymru amdan just y diffyg cefnogaeth i'r Gymraeg ar mainstream peth ac oedd yr gohebydd Rai Cymru fel ond ti'n mo, classic BBC fel flip, rhaid fi ffeindio counter argument i hwn lle mae'n faitio fucking UKIP arno reform, na, fi'n gwybod right. Ond wrth gwrs, mae modd cael ffôns yn y Gymraeg. Mae'r Gymraeg yna fel dewis iaith, wrth gwrs, ar ffôns yma. A ti'n gallu clywed just like wel ti'n gallu rhoi dy dyddiad yn y Gymraeg, ond does dim actual. Dim hyd yn oed hynna. Ti'n gallu cael gosodiadau. What? Yeah. I did not know that. Do. Yeah. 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 Hynna mor cool. Yeah. Yeah. O'r ddod i fyny yn y Gymraeg. Yeah. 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 Neu cynnig yr gallu i prosiectau bach eich cyfrannu i gyfro y ieithoedd bach da. So, yeah. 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 Wel, oedden nhw, chys, o'n i'n meddwl amdano dod o blaen, chys, so pan bydden ni'n cyfieithu desktop Linux i'r Gymraeg, so oedd y prosiect yna'n agorad o'ch ti'n gallu dod â tîm at ei gilydd a trefnu fo a cael rhyw fath o gyfrianiad gyn y cymuned. I mean, ti'n meddwl amdano fatha'r live translation, mae'n Canolfan Bedwyr wedi
adeiladu yr basis ar gyfer hwnna. Mae gen ti'r AI sy'n gallu siarad a siarad yn y Gymraeg. Mae'r technoleg yn bodoli. A'r un beth sy'n gallu neud ydy ti'n datblygu fo ar safon y gorad. Ti wedyn gallu mynd at prosiect yma a dweud, hei, be mi ni roed rhywfaint o bres i chi, ni gallu trwyddedu roed y stwff yma yn y meddalwedd ni. Hwn ydy'r pwynt o'r safon o gorad ydy bod chdi yn gallu neud stwff fel o. Ond fel mae Iestyn yn dweud, mae'r pwyslais ydy ar... Ie. Ond yr whole point Apple ydy bod nhw ddim yn neud pethau fel na. Ond dyna, mae hefyd ddo, y ffordd mwyaf exploitative o neud oedd o'n dydio yn hytrach na talu yn ddechrau i neud o. Ti'n meddwl... Ond mae'r ethics o cwmnioedd humongous yn iwsio open source. Ia, ond mae peth ydy, mae cwmnïau mawr mae'n iwsio open source anyway. Yndyn, dwi'n gwybod. Ie. Ie. Iest. Ydy jyst yn edrych tam bach yn moist? Ydy jyst yn edrych tam bach yn lip? Fel bod ti jyst yn sort of dyncio fo mewn rhyw fath o fel glycerin neu rhywbeth? Beth oedd hwnna? Aqua? No, hold on, Google hwnna. Oh, interesting. Mae pob beth yn edrych tan bach yn fel oer. O, ie. O, mae'n edrych fel tablets. Fel, ti'n y gel capsules, ti'n cael dy evening primrose oil yn y fel. O, ie. Iestyn a fi'n gwybod yn unig yn siarad amdano. Evening primrose oil. For women's health, guys. Well, ti'n meddwl, good evening, Mr. Bond. I'm Primrose. Yes, you are, aren't you? Wow. 20 mlynedd yn ôl. God, dwi'n edrych ar hwnna. Actually, hwnna fysa'r double team, fysa Prim a Proper, nhw fysa'r... The twins. Twins, yeah. Oh. Yeah. Creepy. Diolch, guys. Bydwch ni fel am stuff fel non. Reit, come on ta. Da ni... It's the... Oes. Yeah. Be di'r cymhariaeth efo'r stwff mae Google yn rhoi allan ta? Cys dwi'n gwybod ti di rhoi y Pixel line-up featuring Jimmy Fallon and Adriana Lofton. Yeah. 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 Diddorol.
Ie. Wel, nhw'n dwi. Ie. Hey! Oh. Ie. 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 Wel, ie, mae Nest. Mae Nest. Mm. Ie. Oh, God. Huh. Huh. A sy'n meddwl dyna fo, mae lot, so mae'r stwff yma di adeiladu wan mewn i dy dŷ ti. A mae'r upgrade cycle i technoleg yn illa be 2 to 5 years. Ti'n meddwl amdan fatha upgrade cycle ar gyfer pethau sydd di adeiladu mewn i dy dŷ ti mwy fatha 10-15 mlynedd. So mae'r ffaith bod y technoleg ma di stopio gweithio ar ôl 2 mlynedd yn fatha, o, bethwg. Pa mor hir fydd y tin can phones yn rhedeg, guys? Ie. Hey. Ia. Mae o'n mor ddiddorol. Be o'n i'n gwylio? Dwi wirioneddol methu cofio. Sori, dyma be mae'r internet wedi gwneud i fi. Lle oedd yn yr anwyl AI seminar ma fi es iddo fo, which oedd basically yn YouTube video essay. Oedd o'n deud, oedd technolegau oedd yn neud leaps mawr ymlaen fel arfer, legacy rhyfel lot o ddod hwnnw, yn cael ei rhedeg gan y llywodraeth. So, bys y llywodraeth yn desbyn ar ffôns, post, teledu, pethau'n cael ei rhedeg gan llywodraeth. A ti tweld, a bod y technolegau yma felly yn agored ac yn dealladwy ac ddim yn open source ond yn accessible i bobl, lle bysa ti'n adeiladu smart homes, bysa fo ar rhyw fath o beth Kite Mac standard, British standard, a bysa ti'n upgradeio yn y ffordd bysa dy ffôn di'n, oedd dy gysyllt ffôn di, bysa BT'n do fewn bob yn hyn a roed ffiber newydd fe'n, ond sa ti'n mynd goffod actively newid o prynu fe gyd. Rwan, bod yn data ni ar holl wybodaeth yma, pob peth yn cael ei rhedeg gan cwmnioedd humongous annibynnol tramor, mostly, mae hwnna'n ddiddorol iawn i fi. Dwi'n quite siwr llywodraeth i ryw radda yn gallu just taflu pres at problem a deud figure it out fath o beth. Achos maen nhw, lle mae cwmnio preifat, maen nhw fatha, gyn ni dalgod? Mae'n ddrwg gennau, mae'n ddrwg gennau. Ethach chi weld y terror yn fy llygyd i pan ma'n wedi hitio'r microffon, gan i'n mynd, oh my god, mae'r weird wedi dod allan. Da ni, so, bydd y llywodraeth taflu pres o'r problem, lle mae
cwmnïau preifat, maen nhw fatha, gen ni miliwn o bunna, fatha haid i ni trio datblygu mewn ffordd sydd yn meddwl fydda ni'n neud gyn gymaint o bres os da ni'n gallu allan o'n fo. So mae gen nhw interest i hynna. So pe mae rhywun yn mynd i trio ydy dylanwadu ymddygiad ni i gallu gweithio i mantais nhw ar y mwyaf. Llywodraeth, dwi'n fatha, we don't care, da ni wedi gwario ar pres, mae pres di mynd, job ti'n neud. A wedyn mae'r cwmnïau preifat, wedyn yn dod yn dweud, mae wedi adeiladu'r thing ma, be fyna ni neud efo'r thing ma, a dyna sydd da ni cael yr internet. Yr we. Yeah. Oh. Yeah. Huge. Yeah. Yeah. Weles i hwnna. Yeah. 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 Ne. Do. Waw, na. Ne. Dwi wedi memory holio fo hwnna. Ne. Yeah. Yeah. Mi nath o lawnsio mewn lot o lefydd yn Asia, dwi'n meddwl. Teg. A be, fel Iestyn lawnsio, so gyn ti fatha lot o apps, quote-unquote, swyddogol Facebook, o hefyd i wneud efo gallu sut oedd ti'n cyfathrebu efo'r llywodraeth. So ti'n gallu cael gwasanaethau llywodraeth trwy Facebook. Yeah, sounds about right. Yeah. Ydy. Ydy. Yeah. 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 Ar y spectals, yeah. Yeah. Na. Yeah. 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 Like fundamental sut mae humans yn neud efo'i gilydd, yeah. No. Mae o fatha pan ar i Apple nid y Vision Pro a dy gyd ti fatha dad. Oh god, y creepy. Wel, oedd y dad y birthday party y fideo i blant o tra gwisgo'r ski goggles ma. Yeah. Wow. O beth y waith wedyn ddo oedd fatha oedd nhw wedyn yn fatha minority reportio yn gwachad y thing. So ti fatha, mae o'n drist mewn fatha mewn 5 mlynedd ar ôl i'r plentyn marw a mae o fatha just yn crio mewn i beans yn gwachad y fideo. Hold on, dim minority report ydi hwnna? Ie, da ni wedi dweud. Literally minority report. Sorry. Oedd brain fi wedi... Yeah. Not gonna lie, guys. Yeah. We just felt... Mae Siored ar ei Meta Ray-Ban sy'n gwachad yr... Cant y cant. Dwi'n wiar
un wiar off eBay. Mi na i, ti'n ma be? Mi treatio'n hun i wiar newydd. Wiar hollol newydd. Wiar wedi syllafu ui.ar. Yndi. Oce, so da ni wedi wneud news. Do. A nathon ni kind of siarad am ei stwff. Do. Dwi'n teimlo, heblaw amdan y meta-ribbons ma. Mae hwnna'n good lle. Dwi'n teimlo hwnna'n good lle i falle symud ymlaen. Hang on, haid i ni cael rhyw fath o olygfa i'r cynnwys ma da di creu. Ie, swn i'n licio fywio y killer cynnwys ma. Hashtag cynnwys ma. Ie. E vista tu muerta. Be am i ni yn y peti, mae gen i yn airship fi, yn blimp fi. So na i hedfan yn ar y 10 i Gaerdydd. Fucking blimps. Na, dim ond y blimp na o Raiders of... Na, dim Raiders of the Lost Ark. Pa'n dyn efo Sean Connery yn efo. Ie, Last Crusade. Ie, y blimp o hwnna dim bryn. Mae ffynnu chdi... Cos mae hefyd yn 1930s club. Mae ffynnu chdi sôn am hynna, Sioned. Yn fewn i after the break, ie. Ond nid honna o bosib ydi. Mae honna y misg y top Bond themes, right? Definite. Oce, gwrandwch yn hi rwan. Ni'n mynd... Wel, yn i chi o'ch o draw. O'ch o draw. This man has a secret ambition. I propose to end the domination of Silicon Valley. Project Main Strike. A secret plan. For which each of you will pay me $100 million. And a secret weapon. We're not sure about her. Name's Mayday. Someone will take care of you. Oh, you'll see to that personally, will you? There's only one man who can stop them. Hold that parachute! Is it English? The name is Bond. James Bond. And I'm Dick Tracy, and you're still under arrest. In the world of high adventure, the highest number is still 007. Roger Moore is James Bond 007 with Tanya Roberts, Grace Jones, and Christopher Walken. Has James Bond finally met his match? Find out this summer in A View to a Kill. Title song performed by Duran Duran. Yes. Ydych chi rioed wedi teimlo mwy 80au na rwan? A View to a Kill. Mae just eyebrows a eye make-up Grace Jones yn ddigon i wneud fi teimlo flashbacks i ysgol gynradd. Yep. 1985. Yep. 40 mlynedd yn ôl. Yep. Roedd Fanwyl Braw Bach just yn cael ei eni. Roedd ITV probably wedi cychwyn dangos reruns o Bond films yn barod. Definite. A View to a Kill. Ar bank holidays hefyd. 100%. Ond ar bank holidays. 100%. Dwi'n gobeithio bod chi gyd wedi logio fewn i ITVX, the spiritual home of James Bond. Yep. I watched hwn. Fuck Amazon, just...
Oh my god, ti'n hollol iawn. Rwan dwi just fel, o'r Bond spin-offs. Yep. Bullshit na. efo Brian Cox. Oh, yeah. Sy'n byd i neud efo Bond. Na, Bryn. Sorry. Dancing into the fire, Siarad. Dance into the fire. Carfa. Lefel e egni fi wedi skyrocketio. Tebyg iawn i'r Zorin blimp. Mae pawb wedi gwachod y View to a Kill. Mae'n gwahanol states o oedran, hungoverness, sal ar y soffa. Dwi erioed wedi sylwi tan yr watch yma just pa mor hen ac unattractive ydy ein anwyl Roger Moore yn hwn. Mae'r llais dal yna. Ydy. Ond yn anffodus. Does dim sex appeal i'r boi anyway, achos mae'r sglove factor wasad yn dod drosodd. Fi'n mynd i Google lluniau young Roger Moore i weld os oedd o byth efo fo, oce? Mae'r tîm hefyd sydd o'i gwmpas o y stuntmen i gyd a bob peth. Mae pob hefyd yn really hen yn y pwynt yma. So, da ni'n cychwyn y View to a Kill hefo, wrth gwrs, ski montage. Mae yna lluniau young Roger Moore. Hyd yn oed young Roger Moore ddim yn... Well, okay. Mae'n Saesnig iawn yn dydio. So, dwi wedi dod i dalt un o'r rai beth amdan. Kind of yn y danedd weird gwallt. Yeah, I don't know. Carry on, boys. So, mae'r golygfa gyntaf wedi cael ei fod yn Siberia. Right. O peth ydy, apparently, gafodd ei gyd i seithi yn Iceland. Ond ddaru Roger Moore ddim... beth bydd yn gwybod? Mae Bryn newydd trigro celebratory balloons ar FaceTime. FaceTime. Sy'n eisiau yna? Dwi'n gwybod. Nes ti just nodio. Na, bawd lan, di hwnna. Fireworks rwan, my god. Dwi'n gwybod... cool. So apparently, gafodd hwnna gyd i seithi yn Iceland. Ond apparently, ddaru Roger Moore ddim mynd i Iceland. Na, of course. So pan ti'n gweld Roger Moore yn y golygfa yna, gafodd hwnna gyd i seithi ar soundstage yn Pinewood. Yeah, sure. Yeah. Tracks, that tracks. Yeah. So unrhyw close-up on y fo yn y golygfa yna, neu gyd yn Pinewood, a mae'r action sequences otherwise i gyd i cael seithi yn Iceland, sydd yn cynnwys yr bit lle mae James Bond yn inventio snowboarding. Yes. A wedyn, does nam... Oedd y ffilms yna byth yn cool, achos mae'n cymryd certain hen ddyn aesthetic i ddechrau chwarae Beach Boys. Yeah. Pam mae o'n dechrau snowboardio. Dwi'n mynd i sense. Well... Those East Coast girls are hip, they... Yeah. I ddeud, mae hwn yn cool. Yeah. Dio ddim yn... Nope. Na, di. Yr unig peth dwi'n gallu meddwl lot o'r ffilm yma yn ddim yn gweithio, cos it's hen ddynions view of the 80s. Look at all these silicone chips. Yr unig peth dwi'n gallu meddwl ydy bod nhw fatha surfio Beach Boys. Yeah, of course, mae o'n surfio. Ond dydio ddim ddo. Ar yr eira. A beth sy'n gen ti, mae'n just athan... Mae'r KGB a'r Red Army gyd ar ei ôl o. Mae o'n just yn snowboardio allan o'n nhw. Mae pob arall yn dweud, be mi o'n neud? Fath o beth. Dyn ni'n ti gweld y fath beth. He's such a cool, young, hippity hip-hop guy. So nes i edrych i fyny wan. So hwn ydi ffilm dwytha nath Roger Moore, James Bond. Well... So, not shocking. Faint o oedran o Bryn? Oedd o yn 57. Ie, ti'n gallu deud. So 57 yn neud y ffilm ma. Nath o gychwyn i James Bond pan oedd o'n 45. So oedd o'n 57. So galle ni dal fod yn yr age range i chwarae James Bond? Wel, nath Brosnan ddim dechrau chwarae... Nath Brosnan ddim dechrau chwarae Bond tan oedd o'n 42. Amazing. So, yeah.
Do. Seriously. Ginger Bond, dyna ti isio. Ginger Bond. Yes, ti yn gwybod na fel Bond villain wyt ti? Dysyn. So apparently, y stori ydi, ddario sylweddoli tradd o yn chwarae hwn yn erbyn Tanya Roberts, o hi'n 36 ar y pryd. Hi di stes i ni. Ie, so hi oedd wedi sylweddoli bod o'n hynnach na mam Tanya Roberts yn neud y ffilm na. A oedd o'n fatha, okay, I'm done. Ond dyna ydy'r y vibes hefo y Bond films. Dan tan rwan, taw hen ddynion yn ei ffordd o byw'r freuddwyd ydi o. Dyna beth yw'r dillad, dyna beth yw'r sponsorship, it's for the empire, a toast to the queen. So beth yw'r ffynnu, so yn y golygfa yna, mynd o'n neud i snowboarding bits, mae'r Red Army mynd dda, lle ma di mynd i? Ydy, ie. A crazy Californians. Yeah. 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 Yep. Yeah. Twin Pines, Yeah, Californians yn inventio cool sports nhw, mountain bikes and shit. Dwi isio flagio fyny, dwi newydd grabio notes fi. Dwi'n gwybod sy'n ITVX thing ydi o. Mae na big disclaimer ar y cychwyn. Na. Di hwnna'r pob un? Mwna'r pob un. So pam, pwy di'r Zorin arall ma? Come on, Bryn. So disclaimer ydy, neither the name Zorin nor any other name or character in this film is meant to portray a real company or an actual person. Continue. So, mae'n troi allan pan nhw'n rhaid at ei gilydd. Zorin oedd y gelyn yn y short story. Just yw enw oedd, byddi enw fa Ian Fleming, just i sbaffio allan rhywbryd. So, mae'n troi allan, mae'n Zoran Corp, Z-O-R-A-N completely gwahanol Corp, sydd troi allan yn neud microchips. Ac yn pretty litigious. Na, apparently, ond oedd nhw fatha, shit, ydyn nhw fod yn fel yn syllu, a nhw'n rhoi y disclaimer yna. So mae'n title card cyn i'r ffilm dechrau. So mae'n cyn y cold open. Ar pob un? Ar pob un. So, mae Zoran apparently... Oedd o probably rhyw ddynes oedd o ddim yn gallu siarad yn rhywbeth doedd. So mae'n apparently based ar hen gair Hebrew am silicon neu rhywbeth fel o. So mae'n... Well, nes I ddarllen ar Wikipedia. I did not know that. Diolch am yr ymchwil. I did not know that. I did not know that. I did not know that. So yeah. Cool. So mae hwn I gyd cyn y theme bangin. So thing ydi, so o'n i'n lyfio ffilms James Bond yn tyfu fyny, right? O'n i'n gret, love it. Nes I project level A technoleg fi ar creu gwefan James Bond yn 2000... Do. Level A IT fi. Lore. Mae hwnna bryn lore newydd. Nes I neud gwefan... probably. Mae hwn ar yr un lefel A, bod Bryn ddim yn gallu nofio. Mae hwn... Please, GeoCities. Be sy'n gred ydi o'n i di wneud fatha bob un crime o web design o'n i di rhaid i fewn. O ti'n rhoi gifs oedd yn symud? Nes i rhaid fatha o'n i siwsio tables for layouts a ti'n mo fod i'n neud. Yes.
fine. Yeah. It was acceptable in the late 90s, early aughts. Be oedd the Bond files neu rhywbeth fel oedd o, a be ni di wneud oedd di setio fe gyd allan fatha folder tab. Oedd fel a bit yn GoldenEye lle ti'n goffo mynd i... Cool. So, oedd hwnna'n gret. So, o'n i fatha Bond, li cool, diolch, mi o'n cael y merched gyd, o'n mor cool, o'n i fod yn gadgets a bob ti'n fawr. A wedyn, so o'n i'n gwachad hwn wan, a mi o'n gorffan yr snowboardio, dim ond rhyw hatch yn agor, a ti'n gweld Union flag ar y hatch, a mi'n reit, mi o'n redag fyny na, cleimio fewn, ag cau y hatch, a begyn ti di, mae'n trellir fatha rhyw submarine ydi o, fatha rhyw, a mae'n ddynas ynddo fo sy'n pilotio'r peth. Ti'n jocan? A mae hi wedyn... Of course, bod ti wedi googlo hynna, Iestyn. Mae o wedyn yn tynnu fatha... Mae'n tynnu'r stwff ma allan i fago. Mae'n fatha pot mawr o caviar, botal o Cwpl o Viagra. Botal o vodka mawr. Heart medicine fo. A wedyn mwyn deud fatha... EpiPen. Put it on automatic. Wedyn am ryw reswm, mae'r throttle wrth ymyl y gwely. A wrth ymyl y gwely, so mae'n rhaid y throttle on, mae hi'n disgyn ar ei benno. A dwi'n mwyn fatha, it's 5 days till we reach Alaska, fatha beth. A ti fatha... Ffuck, sy'n ni'n bod ar ôl 5 munud cynta. Yr un peth o'n i'n gallu meddwl yn gwachod hwn ydi, bydd y fucking thing na drewi. Oedd o just i weld just y capin yna oedd yna. Tiny little sex sub. Pad am fewn efo UV light, Cew. Peek behind the curtain, o'n i yn teimlo bach yn chwdlyd cynt. Definitely one. A ma just... Iestyn! Yes, I don't remember stalling this. Roger Moore yn y ffilm yma'n actually troi na fi. Mae hwnna'n really wael yn dydio, bo fi just fel, bo fi mor arwynebol o hynna. Ond does dim o'i stico yn gweithio. A ti ddim blwyddyn yn hyn e fi currently, a dwi'n 42. Mae'n o'n... Dwi'n meddwl, pan o'ch ti'n ifag, a o'ch ti fatha sort of, oli cool, ti'n fatha beth. Ond dwi'n ti fatha sort of, a mae lot o'r fatha'r double entendres mae'n dod i fyny fo, it was a struggle, but I got off eventually. A ti fatha, oh god, be? Seriously, un peth na i ddeud am y Daniel Craig films ydy, heblaw amdan, beth enw hi, y ddynes French, yr hogan French super ifanc na, sydd 100% rhan oedran y merch fo. Ti'n mo, oedd o'n cael mynd off efo Monica Bellucci, ac yn i just fel, yes, dwi eisiau gweld like the Marigold Hotel version of fucking James Bond, please. Na i gymryd hwnna. Y ddynas hynna i fod yn quote-unquote Bond girl. Fucking bryd. Ond ti'n gwybod, so hyn dy beth gweithio hwn. So, y merch fenga i fod yn Bond girl. O'n i'n teimlo sick. Mae o'n y ffilm yma. Dwi'n gadael. Sorry. Dwi'n mynd. Ydy Alison Doody. Well, she's a girl in a Bond film. So mae hi chwarae Jenny Flex yn y ffilm yma. I mean, oedd hi'n 18 yn neud y ffilm yma. A mae fatha dweud, I enjoy an early morning ride. A ti'n fatha, oh god, really? So mae hi... Gawn ni symud mae'n i Grace Jones. Pryd mae Grace Jones yn cyrraedd? Hang on. Grace Jones cyrraedd?
Di. So, hwn di peth bach, so, Sianet, hi oedd hefyd Elsa yn Indiana Jones and the Last Crusade. Ti'n iawn. Yep. A hefyd, a hwn i chwsio dy feddwl di, hi hefyd oedd yr evil British lady yn RRR. Ie. Oh my god, y foment ysdi cychwyn deud o. Ie. So hi oedd y cymeriad yna hefyd. So ie, Alison... Dwi'n watcha da. Da ni di neud RRR i'r pod? Do. Cys di ddim yn di ddim, ond incredible. Ie. A fe ni just neud o. Ie. I'm sure. Oedd o ffocin brilliant. Ie. Spectacular. God, da ni angen ffidio'n arall ar eina. So... Cyrch chi watch'r RRR yn lle'r sight ma. Be arall hefyd ydi, so hyn pethau. So Zorin yn cael chwarae gan Christopher Walken, wrth gwrs. Walken. So, oedd wedi cael ei gynnig y reiddiol i David Bowie. Chi siŵr beth glywes i ddoi? Ni gwachio'r fideo amazing ar YouTube gan channel ar enw Jay Draper, The London History Show. A gen hi good, penod cyfan, good hanner awr, ar basically, we fought fascists before, here's how we beat them last time. Amdan y National Front in the 70s. Right. Ac o'n i just fel, ty bach yn wahanol rwan, cys mae pob beth ar fucking line. Ond oedd hi just fel, so oedd o'n lovely, hanes amazing. Oedd ti'n gwybod bod David Bowie yn fel, he flirted with fascism. Oedd o'n massive fan o Enoch Powell. So the fucking Rivers of Blood speech ma. Yeah. David Bowie yn cyhoeddi ar llwyfan. Faint oedd o'n meddwl bod actually, bod o bach o fascist hefyd. Oedd o'n meddwl bod they got it right. Ac o'n i just fel, oedd o'n trio shit postio, cyn bod shit postio'n thing. A o'n i just fel, a Eric Clapton, full on fucking white supremacist. Ac o'n i just fel, wow. Sorry am hynna. Sorry, spoilio sioe pawb, ond o'n i just fel, okay. Apparently oedd David Bowie mission y ffilm yma, achos oedd o'n mission gwario 6 mis yn gwachio stuntman yn cael hwyl. Teg. A wedyn y person arall gafodd ei gynnig i oedd i Sting. Nawr te, ar ôl diwn. Ie. Nawr te. Y person arall, a mae hwn yn dod â ni... So hwnna di bod cool. Mae hwn yn dod â ni... Ie. Da chi di gweld y lluniau dwi di bod yn rhoi yn y chat rwan? Ie. Sorry. Mae hwnna just i'r Patreon tier ucha. Diolch. Mae'r... yours on OnlyFans. Y person arall sydd yn cael cameo bach yn y ffilm ma, cariad Grace Jones ar y pryd, Dolph Lundgren. Lle mae o? Dwi'n mynd i googlo hwnna ta. Cos weles i ar yr... Ti'n gweld o yn... Ydy, so fod i un o bodyguards KGB colonel. Oedd o yn yr rhai Timothy Dalton. Dwi'n meddwl. Cos yna boi blond yn hwnna sy'n llad bobl efo i... Na. Efo 80s fucking synth headphones o. Dim Dolph Lundgren oedd o. Ydy. Orlof. Na, Gogol. Na. Gogol, ie. So, what do you lot o'r Roger Moore? Dwi'n gweld. Mae o yn edrych o Russian bodyguard. Yeah. Wel, beth ti'n gweld, so hefyd, so mae'r cymeriad arall, yn eisiau sgwini enw hi lawr, ond, so beth ti'n cael o'r Russian agents, mae Bond yn cael i off efo hefyd. So hi fod, oedd y cymeriad yna fod chwarae gan Barbara Bach, oedd wedi bod, Octopussy. So yr unig cymeriad oedd hwnna i fod, a nath nhw, oedd hi di deud, no. Wow. No. Ie. Triple X. Ie. A hwnna sy'n dod ar... A ti'n gwybod bod Dolph Lundgren yn fel world
clas karate fel athlete. Ni'n gwybod na. Sorry, dwi'n darllen erthigol ar how to work out like Dolph Lundgren am rhyw reswm. A dyn, cymeriad yma wrth gwrs, oedd efo'r gret o llinell, fatha mae roed yr hot tub ma ymlaen. A wedyn, the bubbles tickle my, a wedyn mae'r music yn cicio fan, Tchaikovsky! Ti'n fatha, oh god, really. Da ni mond ydi cyrraedd yr... So, hai fi ddeud, stunt-wise, ar ôl cael gormod o CGI inshitification, AI mush yn ddiweddar, mae gwachod the British ski team yn gwneud stunts yn really cool. O'n i'n meddwl bod y ski stunts yn awesome yn. Y stunts yn gyffredinol yn gret. Well, do. Y ski bits, fantastic. Nawr te, Iestyn. Marich dwi'n Eith o weithio cystal mewn un o'n nhw, nath nhw, be am ni'n neud hyn ato? A wedyn, beth sy'n cael ddod i'n pan ti'n mynd ymlaen yn hwyrach yn y ffilm. A hefyd, mae rhywbeth dwi'n meddwl efo oedran pawb, dwi'n meddwl, oedd y neb yn... So gen ti pobl Lois Maxwell a bob i gyd, oedd nhw gyd yn fatha... Mega hen! A ti fatha, ma nhw fatha, ma nhw eich just i bod... Di'r ffilm oedd ddim yn neud unrhyw favours i neb sy'n involved efo fo. Money Penny. A ti fatha, ma nhw gyd, di bod yna ni hyn. A dyna gyd ti wedyn Q efo'i highly sophisticated surveillance machine. A ti fatha... A ti fatha, da ni wan yn byw mewn byd lle ti'n gallu cael fatha fucking BB-8 drones ma sy'n mynd o gwmpas eich lle. Mae hwnna'n edrych mwy... Mae hwnna'n just edrych fatha rhyw bullshit. Mae'r robots yn Rocky gyn y kid bach fel ffrind yn edrych mwy fatha advanced na'r thing ma. So, K9, wedyn mae gen ti i yr Eiffel Tower. Mae hwn yn amazing. Right? Yes. Yr un diwetha, amazing. Butterfly murder, a ti fatha... Nes i wneud point o post... Dwi'n mynd postio ar socials. Nes i wneud point o postio hwn ar ein Blue Sky ni, cos o'n i just fel, mae rhaid rhannu hwn. Mae o'n amazing. Brilliant. A Shiel Aubergine. Monsieur Aubergine. A mae o fatha cartoon Frenchman. Oh my god, mae o gymaint o cartoon Frenchman. Eto, mae Roger Moore fel cartoon yn efo. A mae o yn... Mae'n Pepe Le Pew ond yn Saesneg. Yep. A dyna lle da ni'n cwrdd â Grace Jones, obviously. A so da ni wedi gweld Grace Jones yn barod ond mae hi'n dod i fewn. Mae hi'n... So be gyn ti di, mae nhw yn y restaurant mae'n yr Eiffel Tower, mae'n y ddynas yn neud fatha rhyw butterfly whispering. A dyn be gyn ti yn y wings. Mae sioe hi, mae burlesque sioe hi yn siomedig. Mae literally just yn... Mae hi'n whislo sydd
y peth lleia sexy o bosib allai unrhyw un wneud. Dwi just eisiau rhoi hwn allan yna. Dwi wedi teimlo, ti'n bod beth gallu'r moment yma fod angen. Whistling. Oh, what amazing. Yeah. Does some subtlety o gwbl. So mae'r person yn fama efo fatha... Ydy cael ei absolutely... What about a fishing rod? A mae nhw spinio yr things ma gwmpas. Mae hi'n rhoi karate chop iddo fo. Proper karate chop. So mae rhaid bod dod i gadael yr rod i fynd. Philly Palace ma'n ffoc. Mae hwnna di disgyn ar pobl sy'n bita. Mae hi wedi di roi i rod hi hun i fewn. Hem. But literally fly fishing. Fly fishing. A di just japio Pepe Le Pew yn i... Yep. A di seithio fo. A beth yn gret wedyn ydy, mae hi di... Mae'r aubergine yn disgyn di marw. Mae Bond yn mynd, there's a fly in his soup. A wedyn redag ar ôl Grace Jones. A mae nhw'n redag i fyny'r Eiffel Tower iddi hi... Oh, mae'n amazing. A hi wedyn yn parachutio off o fo. Yes. Na di. Na. Ydy. Na di. Mae'n just yn rapio rod i goesa fo. Just, ond Grace Jones, di hi, mae hi'n amazing. Peidiwch y cwyno. A wedi, peth ydi ddo, mae Grace Jones yn dynas tal, mae hi'n gyhyrog, mae hi'n gry, oh my god, mae gen i crush arni hi. Dwi'n credu bod gen i crush arni hi ers y tro cyntaf i watch y ffilm na. Mae'n radiatio fatha egni really fatha pwerus, mae'n presence anferthol. Mae o'n mynd fatha, o'n eisiau gweld i fi gwybod pwy di hi fath o beth. A mae hi'n parachutio off yr Eiffel Tower. Mae hi wedyn yn glaidio am ages ac yn landio mewn cwch. Oedd? O ia, mwyn just... It's very Bond. O beth sy'n ffynnu ydi ti'n gweld o fatha mae Bond yn jumpio ar ben y lift, ond ti'n chi gweld yn amlwg fatha o stuntman di hwnna. Ma'na llawer. A ddim yn y bit arall pan mae'n jumpio ar ben y gwch na a mae'n crasio trwy'r to, ti'n chi gweld y dummy di hwnna. Mae'r amount o bobl yn cwmpa off... pethau. Blimps. Blynyddoedd. A yn amlwg dummies just mynd, Dwi'n wedi weitio nhw lawr. So mae Grace Jones yn person mwyaf adnabyddus o gwmpas ar y pryd yn landio yn yr gwch bach ma efo Christopher Walken. Bydd sy'n gyda'n famous French industrialist yn ganol Paris. Mae pobl wedi weld the woman who murdered the guy in the Eiffel Tower just landed... Cwch o'r dŵd yna. Cool. Ac mae rwy'n yn mynd... A mae'r subplot anferthol efo dopio cyffala? Yes. Okay. A mae'n treullan na bod mae'r evil doctor sydd yn comically German amazing evil comical doctor. Nazi, yes. A mae oedd i roi steroids i merched oedd yn feichiog i nhw geni evil genius babies. Amazing, Ac apparently Grace Jones oedd un o'n nhw a Christopher Walken oedd y llall. Oedd Grace Jones yn un? Dyna ni dod i ddallt. Okay.
A so dyna pam... Ia, a dyna pam bod gyn ti'r hos bit ma i gyd ydy i ddeud, steroids yn y ffold. So steroids ydy pam... A mae'n trellan ma... Ond mae yn excuse i'r boi o fel oldie Avengers ddod allan a gael ei mydro. Yr hen boi na. Patrick McNee. Yes. Drean o'n nhw. Eto, probably rin i'n oedra na Roger Moore. Be di lyfio ddod i, oce, reit. Dwi'n gweld y trope ma mewn fatha ffilms fel ma, fatha mysteries a dramas a bachu. Mae'n y boi cael mewn i car yn ganol nos. Mae'n fatha mynd sort of, mae'n cael cheisio, mae'n cael mewn i'r car, mae'n meddwl mae'n saff, mae'n mynd fatha, surprise. Mae'n edrych i lawr yn y goriad yn y car, mae'n troi y car, mae'n codi yn ôl i fyny, a mae'n rhywun yn y set gefn, ac yn fatha, spectacular. A ti'n fatha, a mae'n gyd digwydd yn os, a ti'n sort of teimlo fatha, dwi'n meddwl, ond oce, ond mae hyn yn digwydd, dim unwaith, ond dwywaith yn y ffilm ma, a Grace Jones sy'n cyddiad yn y set gefn, yn ganol y dydd. Yn bod yn Grace Jones. Yn bod yn Grace Jones, a ti'n fatha, dwi'n meddwl sa'ch ti fatha gweld ti yn y cefn. A ti fatha, wedyn ti'n meddwl fatha, pam ti yn y set cefn? Cys mae hi'n psycho. Na, mae'n bril. Yr technoleg, yr rheswm nathon ni hwn, oedd y technoleg aspect. Mae hi'n 40 mlynedd yn ôl, sef mae'n teimlo fel pryd nathon ni gychwyn yr episod specific yma. So ti di ffagio hwn fel a classic Silicon Valley. Mae yna cwpl o speeches right there lle mae pawb just fel, of course Bond, we know how silicone chips work. Be ti'n meddwl o'r tech, Iest? Yes. Cys mae'n gwybod am plan no. Because he's an evil genius. I graffeg. Sut? How can bod o'n... Okay. Yeah. Yeah. Yes. Cyffroes. Pam lai? Oedd o just yn licio cyffylau? Oedd o fel Bryn a golf? Oh. Bys nhw just fel, dim clem. Yep. Well, peth ydi, maen nhw'n sort of, dwi'n meddwl nhw'n trio eipio lot o stwff o Goldfinger, lle o gyn ti, yn y cychwyn Goldfinger, o gyn ti fatha yr horse staples o fanna ac yr Mae yna lot o callbacks. So mae'n dylen ni in the age of Disney films sydd basically wedi adeiladu allan o hen Disney films arall. Gwybod sut mae Bond films kind of wastad wedi adeiladu allan o hen Bond films. Be hwnna fi oedd nhw'n sôn amdano fatha, these chips are hardened against EMPs. Dyna ni. Hang on. Mae hwnna'n dod i fyny yn
GoldenEye. I mean, dylen ni wneud GoldenEye. Dylen ni wneud GoldenEye. So, mae'r tech aspect yna fo yn gyffroes iawn yn y ffaith taw ti just yn... Oedd bobl yn excited am y stuff yma. Yeah. Tech subplot. Yeah. O'n i'n meddwl bod ti'n... Na pam o'n i wedi meddwl, mae hwn yn gweithio'n dda. A be mae? Be ni hefyd di synnu. So gyn ti fatha'r country estates mawr ma gyn Zorin. So gyn ti fatha'r anfarth di ma servants' quarters, stabla, bob dim. So ath nhw fiewn i'r stabla, lawr yn y lift ma i'r horse lab, nath nhw ffidio steroids. Secret rights horse lab, Nath nhw allan o'r drws o'r horse lab, ac endio fyny mewn microchip factory? Question mark? Yn Ffrainc. Yn Ffrainc. A ti sort of fatha... Yn canol Ffrainc. Falle na just like lle shipping o ddo. Fulfillment centre o ddo. Hwna be o ddo. Ond, Hey! So plan Zorin oedd hordio'r microchips I gyd. Gyrru'r pris fyny. So, I buy fo oedd yr supply chain issues yn 2020. O bosib, So, oedd am hordio nhw wedi'n waipio allan y quote-unquote factories oedd yn Silicon Valley, dos yn factories yna. Ac wedyn ddarin nhw, a wedyn ond dyfos yn gallu creu y microchips ma wedyn. So, pawb isio nhw wedyn. A pawb isio prynu nhw gyda fo wedyn. He'd rule the world. Mwahaha. So ni'n hoffi siarad am perfformiad Christopher Walken. Cyn I fi fynd yn ôl at Grace Jones. Come on, Bryn. A West German born, speaks 5 languages and has no accent. No discernible accent. It's Christopher Walken a dyn mae o yn chwarae fatha rhyw psychopath mae o'n Mae'r scene lle mae o Grace Jones yn wrestlo. Sexy sparring. Bach yn kind of sexual harassment sparring. Na'n fod yn onest efo hwnna, ond ddim yn gret. Okay. Retrofitio hwnna. A bit sy'n cael di pan mae o wedyn yn fatha'n cael off pan mae o'r rolio I ffwr mae hi fatha rolio at y camera with curses foiled again ond ges I curses foiled again oedd o di manage o snogio fi ag ennill ac yn I fel na a ti sort of a peth ydi hefyd ydi Mae o di gwisgo fyny mewn fatha rhyw standard fatha karate / taekwondo gear. Punchy. A mae hi mewn fatha Grace Jones attire. A mae hanna, mae fatha 70-80% o'i ddyn I allan. Tasa gen I penol Grace Jones, probably na hynna. So mae'r stori ni di dallt. So fel yr golygfa lle mae Roger Moore fatha, dwi'n methu cael mewn I rwm fi, mae Walken wedi mynd I fewn yna. Shit, hwni, a'i fewn I gwely Grace Jones. Apparently, oedd hi a Roger Moore ddim yn cael ymlaen efo'i gilydd. You shock me. Dwi'n gwybod, dwi'n syndod mawr. Ac apparently oedd gen I hi prosthesis oedd hi wedi dod o adra ac oedd hi wedi dod â strapon ymlaen oedd hi dod â strapon ymlaen a oedd hi wedi cuddiad o yn y gwely ac oedd hi I will shock him, so to speak. So he fatha, You lie back and think of England. Damn, dwi'n lyfio hi mwy a mwy bob tro dwi'n clywed stori fel hyn. Trian. Okay,
So, yeah. So, mae'r ffilm yma very much yn trip yn ôl mewn amser i pre-Me Too moment, pre-internet moment, pre-poeth moment. Dwi yn gwirioni ar yr kind of yr whole syniad bod y Russians ar y diwedd just fel, na, oedden ni eisiau cael gwared o Zorin hefyd. Oedd o'n crazy. Oedd o'n mesio fyny plans ni hefyd. Colonel Bond. You shall have the Order of Lenin. Y general. Be di hwnna? Dwi'm yn gwybod. Mae di bod yn lots o'n un o ddo, ond... Lots o... Oh my god. Oedd hwnna'n hyd yn oed mwy creepy na'r un yma o ran age gap. Oedd fel tia 15, ia. Oedd o'n lot o Ray Roger Moore i gyd. Oedd o'n Spy Who Loved Me. No. Dwi'n cofio. Interesting. Dwi'n siŵr bod o'r ITVX. Ond... hilarious. Oedd yr Indiana Jones Mines yn gret. Stunt crew arbennig. Na, does dim diogelwch. Ti'n edrych yn osef mae'r fel watching y ffilms Jackie Chan mae'r 90au a ni'n deitha chi amdan yr Hong Kong action movies yna. Ti fel, shit in hell, does na ddim clip, does dim lifelines am byd ma. Dwi'n wyndro os oedd yn y bit yna, oedd nhw wedi ail greu y top ar y soundstage. Surely. I wneud y bit yna. A wedyn, yn y wide, yeah. Wow. Yeah. Oh my god. Yeah. Making of, guys. Yeah. Nhw'n cool. Cool. Yeah. Well, pam nath o... Pam nath o... Cos mae blimps yn cool. Pam nath o... Nath o just peidio mynd ar ôl... Be di nhw? Tanya Roberts. Pan ddim just ar ôl... mae'n does dim rhesymeg, guys. What could he do? Mae o'n raff a ti am hitio Bond. So be fe sa fo'n gallu neud? Cool. Oh, yes. Yeah. I'm fine. Yeah. Na, mi oedd angen i Grace Jones roed allan ar y diwedd yn yr iconic scenes yn diawlio fo a wedyn yn ffrwydro. She was too beautiful to live. O peth oedd gen ti... O cyn ni gyrraedd bit yna, gen ti fatha, dawn ni gael y comedy scene lle mae Dr Evil yn dal Austin Powers yn y town hall. Yn y town hall. Ac yn trapio fo yn y lift. An easily escapable situation ma. A roed y lle ar dan. A wedyn sydd yn leidio i'r bizarre... Piffwc. Mae Bryn wedi cael celebratory balloons ar y FaceTime eto. Mae'n lyfio dy egni di, Bryn. Na i ddeith, test John digwydd. A gweld beth i'r hand movement sydd yn trigro fo. Yes. Trigro'r bom, humongous. Mae nhw'n diang ar
So, mae nhw... Mae Tanya Roberts wedi pasio allan. Mae Bond wedyn yn cario hi lawr ar ystol yr dyn tan ma. A mae'n obviously na mae'n cario dummy mae o dim Tanya Roberts go iawn. Hilarious. Mae'n cyrraedd y gwylod a mae'n fatha... Mae'n pasio hi i'r dyn tan. Mae Bond yn clemio lawr. Mae'n just cael pasio gwmpas fatha ragdoll. Dollyglot. A... Yeah, mae'n ffain. Yeah, it's fine. A wedyn mae'r policeman yn dod yn we're going to arrest you. So, hwn oedd canol y tan, ac maen nhw wedi bod fyny na, mae wedi ffindio corff o boi, wedi ffindio bod yn cael seithi, wedi findio'r gwn, yn ganol y tan mae'n gyd, a wedi dweud, mae rhaid na fod, io. A wedyn, mae o'n diag mewn enjan dan. Of course. Mae hwnna'n... Ar dan. Mae'n gret. A wedyn ti'n cael fatha Blues Brothers-esque, fatha Zucker's Brothers kind of police chase ar enjan dan o gwmpas y lle. A sydd... Probably, yeah. A ti wedyn... A ti'n cytio i'r gwan o bobl ma. Mae Bond di diang. Ond ti'n cytio nôl i'r plismin ma sy'n sawnd ar yr Bond ma sy'n di codi. A maen nhw fatha... Pam da ni fan ma? Yeah, achos it's a classic 1970s Bond moment. Yeah. Anyway. Yeah, exactly. Yeah. Mae na, hoffwn ni, bod ni di sôn am y meta-specs cynt, mae gen James Bond rhyw fath o meta-specs yn hwn, a maen nhw'n really nice. Maen nhw'n really nice. A beth sy'n gret ydi, maen nhw fatha, maen very subtly, maen fatha adjustio nhw, a maen tabs anferthol yn sticio allan, a ti fatha, di hyn ddim yn subtle o gwbl. Ond o'r 80s oedd hyn cofio, pob peth yn chonky. Mae hwn yn fel blast o'r 80s mon iawn, fel unrhyw beth arall o ddim yn dal at ei gilydd. Mae'n gen ti'r modrwy ma sydd hefyd yn gamera, a mae efo'r lens, y shutter release, mwyaf swnllid dwi'n rioed i clywed. Mae'r ffocin ffilm camera sgyn y fi, sy'n rhannu ar metal. Mae'n ffocin... Mae hwnna efo shutter release mwy distaw yna hwn. A ti fatha, mae'n bonkers. Yeah. Oh my god. Yeah. Sexual harassment. Y quiche, Oh my god, mae'n cwcio quiche. Ar ôl Dwi'n cofio rwan. Ar ôl y ffilm, ar ôl y ffilm mwyaf slo dwi'n wedi gweld. Real men don't eat quiche. No, they cook them. Wel, chys beth ydi, oedd pob sôn fatha'r jump cuts ma i Liam Neeson fatha cwffio yn fatha Taken. Ti fatha sort of, mae hwnna'n neud o'n ffastach a ti fatha teimlo fatha, actually, mae'n boi ma'n gallu cwffio, mae'n eitha chaotic. Hwn sy'n dangos pam maen nhw'n neud hynna. Mae'r actorion lot rhy hen i neud y shit ma. So os ti ddim yn rhaid y jump cut, ti'n just yn cadw un focus ar y golygfa, fel ma mewn edrych, chos mae'n really obvious, mae'r boys ma lot rhy hen i neud y thing ma. Hwna, be di o, Bryn? Dwi'n cedyn y dynadol efo tagline ni. Mae'r boys ma lot rhy hen. Bysa chi'n awgrymu, un anwyl randawyr ni, wylio hwn neu osgoi hwn? Mae Grace Jones Dwi'n credu bod pob beth efo Grace Jones jyst yn neud o werth i watcha. Ha. Yndi. Yeah. Next week on A View to a Kill. James follows the trail to San Francisco. Yes. Find out. O beth sy'n gret ydi, yn y diwedd, maen nhw fatha,
Mae di mynd o'r explosion lle mae Grace Jones wedi safio'r diwrnod a di stopio Silicon Valley cael ei destroy. Okay, gret. Peth ydi, wedyn maen nhw'n cytio'n ôl i Llundain, mae'r gyn ti'r bit ar top y blimp, ffantastig, gret. Wedyn da ni'n cytio'n ôl i Llundain, lle mae yr minister a'r General Kogol i gyd yn cwrdd yn ei gilydd. A mae'r dweud, is Commander Bond here? We'd like to give him see him personally. A wedyn dweud, well, no, he's missing. Missing in action. We must presume the worst. Ti'n dweud, okay. A ti fatha ond sut ti'n gwybod beth sy'n digwydd os dim fos di deud i chdi a wedyn mae'n cytio wedyn i fatha pervy Q efo efo spy bot a ti fatha mae o di survivio'r bullshit i gyd yn barod a ti fatha Mae'r peth drwg nath o thing chwthu fyny y bit wedyn ar ben y bond mae ti'n fatha wel ia da ni'n gwybod lle mae o diolch fatha yn ti'n cymryd y Bond ffilm ma reit serious diolch fatha it's a Bond film diolch fatha yn Tomorrow Never Dies lle mae'r cwch di chwthu fyny a mae o ac Michelle Yeoh yn fatha ar tafod o deipri fatha deud let me just Michelle Yeoh a stwff yn egyd a ti fatha he's missing da ni'n chwilio amdano fo mae hwn couple of days later ti'n teimlo fatha fysa fod i ffonio fewn diolch yn dda iawn ar ei job na dyma beth sy'n digwydd bos fydd yr Americans di mynd fatha be ffwc oedd hwnna fyny fanna yr blimp na chwthu fyny a wedyn mae'n dweud hei mae'r 2 berson yna sownd ar ben y bonds nhw'n ni ar y rescue team i fyny i cael nhw lawr a wedyn ti'n dweud so fysa so ti'n dweud we must presume the worst a ti'n dweud fuck off ydych chi yn cymryd hwn soft shell crab Jimmy Chan apparently oedd hwnna i fod yn Felix Leiter a nath o'n newid o iddo fo chys oedd nhw eisiau capitalisio ar ffaith bod o'n San Francisco a so dweud fysa ni cael rhywun Asian American actor i fod i neud o so mae o'n fysa ni'n cynghorio fo na, ond just am a bit watchwch Supercuts Grace Jones on YouTube yn lle Ardy Seal mae o'n mae o'n ti di talu stupid amount o bres amdano nhw mae o'n type Mae'n sicr y time capsule o be oedd yr 80au fatha beth, a ti fatha cael sort of gweithio, a ti sort of... fel ti'n dweud, mae Grace Jones nath o'n wneud digon ohoni hi, so di bod yn mwy diddorol gweld mwy ohoni hi. Psycho Grace Jones, love it. Rwan, dwi yn meddwl bod hi'n amser i ni, yn hytrach na deud wrth pobl i watched View to a Kill, watched rhywbeth sy'n actually da ni wedi mwynhau. Dros y blynyddoedd diwetha, da ni wedi bod yn awgrymu lot o bethau gwahanol i chi. Be mae'r media landscape yn 2025 yn cynnig i'n anwyl wrandawyr ni. Bryn, wyt ti wedi meddwl am rhywbeth i rannu yn yr after party ma? Nes i orffan Precipice gan Robert Harris. Llybyr? Nes i llyfr, nes i enjoyo hwnna. Mae very sort of Robert Harris, os ydych chi darllen llyfr o Robert Harris, dwi'n meddwl chi gyfarwydd iawn efo yr stael o stories mewn sgwennu. Hanesyddol. Hanesyddol, a fatha creu stori o fewn stori, I suppose. A creu cymeriadau diddorol. Dwi'n meddwl gen ti Fatherland o'n gych ti fatha ar ôl yr ail ryfel byd lle oedd y Germans wedi ennill oedd nhw fatha
o'n a mistri mawr lle ar bobl yn cael lladd a ti fatha, ma nhw ffidio allan, nath y final solution digwydd a fatha sut fysa pobl yn ymateb i hynny darganfod o wedyn fath o beth. Ond lle mae hwn ydi, mae wedi selio ar llythyrau go iawn, lle oedd yr Henry Asgwyth yn cyboli efo merch ifanc yn gyrru llythyrau iddi hi beth a bein oedd hi gyrru llythyrau yn ôl ac oedd nhw'n gyd mewn cariad yn cael ffer efo'i gilydd, oedd yn scandal eitha mawr a dyn mae'r Secret Service yn ffindio allan yn dan hyn ac yn be maen nhw'n neud a sut mae hyn yn digwydd yn ystod fatha'r rhan cychwyn yr ryfel byd cyntaf. So, mae'n eitha fascinating, fatha slice of life type thing o fewn yr amser yna. So, nes i fwynhau o. Dwi hefyd wan hanner ffordd trwy Why I Write gan George Orwell, fatha... Wow! Eitha treithawd George Orwell ydi o. Mae'n un o'i treithodau mwyaf enwog o. Mae'n eitha diddorol. Beth sy'n hefyd yn eitha fascinating ydi oedd yn sgwennu fo yn ystod yr ail ryfel byd. So mae'n beth chi'n mynd sôn amdan y bywyd yn ystod yr ail ryfel byd a fatha'r ffaith bod o'n sgwennu fo tra mae'r bombs yn disgyn a ti fatha mae'n eitha sort of fascinating. So, a di'r rhain yn llyfrau wedi wneud o papur go iawn? Yndi. Wrth gwrs bod nhw'n bryn. So, pa mae'r apocalypse yn dod? Burn after reading. Hwn yw'r Wow, mae'r Wire Penguin fersiwn yn edition fychan designed i fynd ar y tren, mae'n siwr. Beth gen i hefyd ydi? Wow, ydi hwnna'n... Wow, Royal Opera, ydi o'n lleder? Ydi. Bookmark lleder ar Royal Opera House. Ar y blaen. Made in the UK from genuine leather. Di o'n oglio neis. Probably mi oedd o pan o'n isi brynu fo mae wedi sort of ffeitio ers yna ond na mae'n eitha diddorol dwi fatha dros ar y ffordd bellach so oedd yn eitha ffynnu chos oedd mam yn gofyn i fi pan o'n i fyny yn Llandudno chydig bach yn ôl wyt ti'n darllen llyfrau am hwyl? A di fatha... A ni fatha ganol llyfr fatha clawr calad 400 Na, fatha llyfr ysgafn fatha am hwyl. A di fatha, hwn yn eitha ysgafn. Na, di ti o ddim, bod ni fatha... Just cilla, just... Fatha, dwi'n hi'n cyfeirio mwy at fatha... popcorn books mewn ffordd fatha, just fatha pethau rili ysgafn. Mae'n dweud fatha, wel, probably y pen dwythodd Inspector Morse. Mae hwnna quite brynaidd. Chi'n gwybod, dwi'n siŵr mae fi wedi sôn mynd o blaen, y cyfeiriad Lewis yn y llyfrau actually Gymro. O'n i ddim, mae Lewis yn enw Cymraeg. A lle Kevin Waitley nath deud o'n Geordie oherwydd yr sioe dyledu. Cyffroes. So, dim byd digidol, da ni siarad inc ar bapur. No, mae'n ffain. Inc ar bapur. Probably, just a podcast dwi'n mwynhau how did this get made? Dal hwyl. That's it. Iest. Cyrra ni drwy'r Iest rest mis yma. Aww. Cynt. Cymharu fo efo be o gan galeri. Nghariad i.
Ond dyna di sgil yndi. Dyna di sgil celfyddydol. Just as i sortio hwnna I gyd allan y barod. Yeah. Gysylltig i hynna, welis i chdi bach ar ôl yr sioe theatr, The Shark is Broken. Mae Brindal yn cael balloons. Dwi dal yn gwybod sut dwi'n neud o. Amazing. Dwi'n joio gael balloons ti. Dwi'n gwybod... 2 fis, ti'n trio neud peace sign? Na, dwi'n licio hwnna. Na, dim byd cyffroes hwnna. Dyna fo. Hwnna di o. Pwy wyddai bod rhoi 2 fis yn yr arwydd? Dyna mwy fel o? Waw. Ti'n cael confetti shower, ys ti'n rhoi 2 fis arno? So hwnna fatha'r cast o Jaws fatha yn y downtime rhwng pam oedd y shark di torri. Chos hwnna oedd y problem oedd y shark yn torri. Oedd y shark yn torri beth a beinydd ac chos dyna pam ti'n mynd gweld y shark tan diwedd y ffilm chos oedd y shark di torri yn y cychwyn so fel Iestyn hwn wedi gorau newid y stori ac addasu o fel oedd nhw'n mynd I trio neud I fyny amdano fo so a geidio fyny efo rhywbeth lot mwy compelling oherwydd o Diddorol. Hwn di'r un hefo Seth Rogen. Cer a fi trwy ddefo. Dwi wedi clywed lot o gamol, dwi'n gwybod be di o. Yndi, yn y sioe. Ie. O ran crefft. Waw. Golden hour. Da. Yeah. Yeah. Wel, mor cool. Llai weld Iest yn grylofoirio. Yeah. Yeah. Popet, ydi ennill loads, do. Yn y sioe! Ond dwi'n cedi oedd Seth Rogen di ennill loads o wobra reol, Emmys na ti, oce. I think it's Bryan Cranston ydi boi sy'n PR studio ta, mae o'n absolutely bonkers.
A gen ti fatha lot o'i ffrindiau fo'n dod i fewn a wneud cameos. Probably do. A hefyd, peth hefyd, mae'n eitha saturated hefyd in terms of o'r lliwiad ydy, mae'n neud o fatha Golden Age of Hollywood kind of vibe iddo fo, ond di setio heddiw fath o beth. So mae'n... Efo lyflu pecyn o... dwi wedi clywed am hwnna. Mae hwnna wedi cael ei wylio'n tu ni, do? Wow. Nes ti dechrau disgrifio fo ni'n kind of cael all about Eve vibes iddo fo, ond mod i'n mynd yn hollol ffordd arall. Gori. Ydy hwn yn fel anti-Sioned mae o'n murders a stuff? Yeah. There's been a murder. Dal yn cofio'r murder. Ond da ddo? Yeah. Good ddo. Okay, diolch, yes. Dwi'n fel hwnna, ond fel dwi'n gwybod lle neud efo death and misery. Cool. Brilliant. Beb dyna ti, Sioned? Fi, wrth gwrs, being Sioned, dwi hyd yn oed yn gallu cofio be dwi wedi rhoi ar y rhestr. Fel dwi'n dweud, dwi'n cael loads o amser i nasio stuff. Dwi wedi ffindio anime newydd. Na, ddo. Do, dwi wedi bod chwilio yna cwp. Dwi'n gwybod yn gyd yn gwybod. Technoleg. Surely ti wedi completio'r anime. Do, dwi wedi 100% o anime. Na, dwi'n bod chwilio, yn anffodus, mae lot o'r rhai sy'n sort of cael ei awgrymu fi efo very kind of waifu style protagonists. Hynny ydi fel, mae merched yn siarad fel hyn. A mae nhw angen i dynion dod i ddangos y byd iddyn nhw. Ca ni just fel, ti'n mo be na fi'n good, diolch. So well gen i fi. Yeah. Hwnnw dio, Japanese mansplainio efo i fi, sydd yn hyd yn oed waith, os rhywbeth. Dwi wedi ffindio un o'r enw Kaiju No. 8. Mae amdan dyn, ifanc, hilarious, sydd really, achos mae Japan yn plagued efo kaiju. Fucking loads o'n enw. Idris Elba nynlla i helpu nhw. Fucking Idris. Dim Idris Elba i helpu nhw. A mi osio bod yn y fyddin, achos mae ffrind gorau o ysgol gynradd, mae hi ydi fel the most badass kaiju fighter. A mae o yn mynd, a dwi hwn ddim yn spoilers, mae o'n mynd, a mae o'n gweithio ar y kaiju clean-up crew. Cos wrth gwrs, pan wyt ti'n lladd kaijus massive, ti'n cael rwy'n i mynd yna i fel sleisio cyrff nhw fyny. A mae'n job ydy'r, a bod mae rwy'n yn goffa neud o. Ac yn ganol un o'r... mae rhywbeth yn digwydd. Mae o'n cael ei kaiju i ffaio ei hun. Ond mae'n oce, cos mae'n gallu revertio nôl i human form. So mae o'n trio'n galed iawn, mae eisiau bod yn y fyddin i ffeitio'r kaijus, ond oh my god, tas yr fyddin yn gwybod bod o actually yn kaiju. So dwi'n mond ar penod fel 3 neu 4, a dwi'n fel, mae'r tôn, mae'n gori, diawedig o gori. Ond, allai sort of ddelio fo fo, cos mae'n like Japanese horror manga yn creepy fel. Allai ddim gwachio Jujutsu Kaisen, mae hwnna'n un o'r rai mwyaf enwog.
a mae hwnna'n like, maen nhw'n mynd ta bach yn sglyfu yn yr horror, like, mae'n ein rili dda enw Dan dy Dan, a mae pawb, mae Dan dy Dan amazing, dwi fel, nes i watch'r episode cynta, oedd y sglyfu vibes off the charts, ac o'n i fel, mae na undercurrent mewn Japanese media o just sglyftastic, a dwi fel, swn i'n licio osgoi, so dwi'n di ffindio ddim byd yn hwn eto sydd yn rhy sglyfu, but dwi'n mond ar pennod 3, ond mae na humor. Oh my god, alive! Ond, bydd o'n y season finale. Ie, hynna beth. Ond hefyd, so da ni'n recordio hwn am Nos Fercher. Nos Fercher. Bore fori, mae Hades 2 yn dod allan. Unrhyw yn cofio fi mynd yn nuts am Hades? Dwi'n cofio. O'r diwedd, mae Hades 2 yn dod allan ar y Switch, bore fori. Ydw i wedi pre-ordro fo? Ddim eto, cos fi'n teimlo tamach yn broke. Ond ydw i probably wedi prynu fo pan mae pres yn dyfewn di Gwener? Ydw dwi'n mynd i. Fi'n mor excited i chwarae Hades 2. Ond Hades ydi o bosib hoff computer game fi'n y byd i gyd. Achos mae o'r unig un dwi'n rhaid i completio. Dwi di fel... mae fi a God mode yn ffrindiau mawr. Achos mae hwnna fel mam mode i bobl sydd ddim efo fel... like 500 awr i wneud o. So maen nhw'n gadael i ti, maen nhw basically neud ti tam bach yn overpowered i ddechrau fel, when ti just fel, whoosh. Cys stori horni ar y diawl am diwiau groegaidd oedd Hades. Pwy fysa ddim isio chwarae hwnna? So. I mean, chys mae'r stori eraill amdano diwiau groegaidd. Not horni. O gwbl. Dim sglefs o gwbl fyna. Dim sglefs o gwbl. Excited botch, so wysos nesa y gobaith ydy fyddai yn mis nesa fyddai'n gallu rhoi playthrough adolygiad i chi o Hades 2. Os da chi'n lwcus iawn fydd Sioned actually ar yr even. Oh god, dwi'n actively spiral o mewn i fel salwch a blinder, a dwi'n caru chi wrandawyr anwyl a hogia. Ond yn anffodus, mae fy egni fi yn fel evaporatio allan o fel nostrils fi ar hyn o bryd. Oes gennych chi ar ôl 150 o benodau unrhyw beth da chi really isio pasio mlaen in anwyl wrandawyr ni? Oh. Yes, please. Nice. Please ro rhain i ni rwan. Y tri o'n ni, please. Okay. Okay, come on, Iest. Wow! Di hannam digon. No. Di hannam yn sglyfu o gwbl. No, di. Yes. Good shots. Yes. Yes. Yeah, of course. Yeah. Iestyn Lloyd. Yeah. Mae di fel evil twin ti. Yeah. Yeah. So mae gen ti Iestyn a Iestyn. Yeah, heina di'r triawd stunning yma. Separated at birth. Yeah. Hwna. Diolch. Diolch, I suppose ydy beth swn i dweud. Dyna beth swn i lyfio dweud hefyd. Yeah. Oh my god, ti'n meddwl fydden ni dal gallu neud hyn pan dyn ni'n supported living am y plant ni gyd i disonio ni? Ie, na fydden ni... Ie. O, lle ni neud o fel... Be di enw'r ffilm na fo... O, nes i watched yr ffilm na fo Pierce Brosnan a Helen Mirren. Thursday Murder Club. Thursday Murder Club. Okay. O ffilm o ddo? Netflix-y thing o ddo, ie? Ie, so gyn ti llyfr gan Richard Osmond a dyn nath Netflix wneud ffilm allan o'n gafodd a limited cinema release a dyn math o Netflix. Ie. Oedd okay. Oedd okay. Oedd gen efo very much ITV3 vibes, though. O ie, basically fel dda... ITV3 budget idealistic. The Cozy Murder nhw'n gael o fo. Yeah. O dda basically sôn am fatha Midsummer Murder vibes. Yep, hwnna beth iawn.
Mae Richard Osmond yn rowlio mewn cash ar ôl hynna. Da iawn fo fyd. Fair play. A sôn am rowlio mewn cash, diolch yn fawr i pawb sy'n cefnogi'r Haclediad. Diolch yn rand o tan rwan. Diolch i Iest am olygu, cynhyrchu, hyrwyddo. Beth sgyn i'r gwaith i gyd? Enaid y podlediad. Iestyn, Lestyn, Justyn. Ein triawd ni y hogia. Llais y podlediad Sioned ar fi'r hen ddim blin. Bryn ydy'r time traveller sydd just wedi popio fewn yn ni o'r 1850s. Ar y gair yna, diolch o galon i chi wrandawyr. Welwn i chi am yr 100 hanner nesaf fel oedd o Iestyn. Holy moly! Ond am rwan nos dag yn Bryn. Nos dag! Nos dag yn Iestyn. A nos dag yn y fi Sioned. Gobeithio welwn i chi. Fydd hi'n hydref wedyn. Lle neud pumpkin spice latte jokes. The Haclediad will return in Haclediad 151. Dun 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 dun. And stop.